makou na iʻu lelei ia matou aʻu i se mea na tupu. Manatua la taimi e tafafao a fanau a sauao vui i luma o le malae i le afiafi. Ae ma saʻesaʻe atu ma kilau fana pusi ma ke o ma ke o i kai e kao fana pusi kai kai o le pu. Ke o ma soʻu tamā. Ke ke e paopao e alu ngai. Ae mau pisipisi atu ai i luga o le vao. Ua alu alu mafutaga ma si ou tamā. Ae ua ou alu alu ese mai ia Setema 2019. Ona ou alu lea i le umaga o lo'u aoga. Ou alu e tafao i o i le uso a Sela mai ke alu tafao. Ae fai mai, ae tupu loa le Koviti lena, lena faasa loa ona toe feoai, toe travel, loa taofia le Koviti. Ae ma visi loa, vili atu, fai atu ia Sela e ma fia talanoa si ou tamā. Ma talanoa laia. O le mea na ou tagi i le aso na, fai mai ua ou sola, leaga o au. Me leaga ia o au, po o le a le mea ua ou alu ai i Tutuila. Ae ou fai atu e ke alu i Tutuila e sue mai ma tupe. Ia la ua toe foi mai loa sau toe faauma lou tausiga i si ou tama. Mafaufau i lana tausiga e matou o matou laiti. Ua leai ni loimata alu agalelei o tagi si toeaina. Ia, Iga, faafetai tele lava mo le tausiga o matou lau fanau. Matou te alofa tele ia oe. Ae matou pese e fia uso faamolemole. One, two. Test. Sau ia oe lo'u au, la'u pele sili. O le ata tetea ma faatofa. O le alofa mo oe e le uma. Ia fai lea ma vasa i lo tava. Tofa lau pele manatua mai pea o ita nei maligi o uai mata le ao ma le pō. O se mea faigata o le moe ae mapui i tina. Aue lo'u fatu e Pele sili. O le ata tetea ma faatofai. O le alofa mo oe e le uma. Ia fai lea ma vasa i lo tava. Tofa lau pele manatua mai pea o ita nei. Maligi o uloi mata le ao ma le pō. O se mea a faigata o le moe ae mapui i tiga. Aue e lou fatu e nei ape. Tofa lau pele manatua mai pea o ita nei. Maligi o uloi mata le ao ma le pō. O se mea a faigata o le moe ae mapui i tiga. Aue e lou fatu e nei ape. Aue e lou fatu e nei ape. Salve Keriso. Amen. Susuga ia Tuavalu, si ou faletua ma nofo i alo, faamolemole le tou avanoa lenei. Pe usu sau pese pe te sasa foi. Tupu mai aemaise le paia o le Maota, susu le Susuga i le Taitai, Susuga i le Peresetene o le Stake, aemaise le lavaloa o le tatou paia ua oo mai masani, ia si o matou tama. Faafeiloai atu ia latou o lo o maimoa mai luga o le upega tafailagi. Ia, Toavalu Savao lenei. O le a avatu muamua le avanoa i si ou toalua, fai ai sana molimau. Ona avatu lea o le avanoa i... avatu muamua le avanoa i le afafine lea, ia ona sosoo lea ma le tina o le aiga. Faafetai lava mo le avanoa ua mafai ona faasoa ai foi se molimau puupuu i le lo'u mafutaga ma si o'u papa. Ia, mo latou e le o silafia foi lou nei tagata, o lou igoa o Filimasei Sauvao. Ia, o au o lona lua i totonu o lou aiga, o lou brother matua o Howard, ia, sosoo loa ma a'u, and my little brother John Albert. Ia, e ui lava e le i atoa foi matou aiga, o le momoli foi i alofaga i o'u brothers mo i matou aiga nei. Ia, o a'u sa avea ia so'u misiona i nei Samoa i le 2022 oo i le 2024. I lou i ai i le galuega le alii, sa i ai lava taimi ou te mafaufau i poloaiga. E ui lava e faasa foi. I try my best not to think about him, but at the same time, e faigata lava. Only because pau lava lea o se avanoa mafai ai ona ou vaai i toeaiina. A o siitia i area mamao, ia, ou te tauanau lava ia Taitaisone pe mafai ona ou asi ia si toeaina, a o le au i o i lou area mamao o Savaii, o Tutuila, ia, lea sa maua se avanoa matagofie mafai ona ou talai nei tatou siteki i le area lea o Nofoalii. 5 vaiaso totoe i le galuega, sa maua foi avanoa o mafai ona ou asi ia toeaiina. In that time when I visited him, I remember some things e fiafia ai ia toeaiina. Ia muamua le tupe, a vaai le tupe, ia e mafai ai ona gase'i e a'u ia oi e toeaiina ia tupe ia ia taimi ou te avatu ai. E fiafia foi ia i SAP. I think one P day, I went to visit ia pa, and I seen o lei iga lana SAP. His favorite flavor was strawberry. Yeah. E ui lava e le i, I didn't have enough relationship with my little grandpa, but I know that, you know, he raised my dad, he raised his children well. Lea ua mafai ona, we're still in the gospel and we still have the strong testimony of the plan of salvation. I'm so grateful for the plan of salvation because we're able to understand where we are in this life, and not only that, we're going to be returning back to our Heavenly Father in the next life with our loved ones. O te whai ai lau molimau puupuu te i le Iesu Keriso. Amene. Ua nuti Toe amata. Ua nuti lau kate, ua lelea lou pale, ma ua motusia foi lau ula. Sa ou faamemelo ai i lou olaga atoa. O lou igoa o Milieni, i Aulualo faaipoipo atu i ia Bob Marley, Toavalu Sauvao, ia o le uii faamaumauoa foi lenei a le toeaina. Faigata. Ia, i le 2001, o le tausaga lena na amata ai ona ou i ai i totonu o le aiga o Sauvao Poloaiga, ia ma le tina ia Sela. Aua ou te nofo aoga atu i le aiga, ia, ua i ai le faletua fou o si o matou tamā, le faletua ia Sela. Matagofie le matou mafutaga, lelei mea uma, peitai ane, na i ai lagona e fia tausi faaauau i inei i Samoa, aua ou te iloa, ailoga a ou oo i nei atunuu ua ou oo atu ai. Peitai, o se faamanuiaga na i ai le tama o le aiga ia Toavalu, na ia faatatope ai au ma ou tuua ai loa Samoa ma malaga atu. Faapuupuu le tala, ua matou nonofo i o, ia umi se taimi, ua na o le tama lava e fai ma sau. Na o le lua lava au malaga mai Samoa nei i le maliu o lou tina, faapea foi lou tama. I le 2014, o i ina na gata ai lau sau. Lea la faatoa ou toe sau lava. Sa ou faia le taputapuai faale-falepo. E ui ina ou le malaga mai, ae sa ou tapuaia faiva o lou toalua e malaga mai. Fuafuaga faaleaiga. I lou manatu i ai, o lau galue foi lena. A ua lava ne i avea lou le oo mai ma se tulaga foi i ai o nisi o vaega. Ia, faafetai i le tama ona o se na ia fanauina ma se tinā foi ia Mase na o la fanauina ia se atalii. Sili le faigata, ia e lelei foi, e vave ia o le mafaufau i gaioiga e faagaioi ai le aiga. Ia malosi le Priestua o lo o faapea ona tumau ai foi au i totonu o le Talalelei a Iesu Keriso o le Au Paia o Aso e Gata ai. Faafetai i le tina ia Sela, si o matou tina ia Sela ma le fanau, tusa ai foi ma le latou galulue faatino le galuega i le tausiaina o si o matou tama. E to lou pulou ia te outou aua o lo outou faatinoina galuega, ia o matou o nisi foi o galuega, ia ae o lo o faatino lava e outou. Ia ou te fai ai lenei molimau, ia ma lou alofa tele ia te outou, manuia lau malaga tama Poloaiga, ia faamagalo sou sese, suafa Iesu Keriso. Amene. Ia, malo. A umi se molimau sala le umi. Leaga ou te le o oso faaogatotonu mai ou te oso mai le amataga. Sa ou fanau mai i ni matua e silisili ona ou alofa i ai. Si o matou tama lea ua faiilagi le folauga, ia ma si o matou tina ia Masei Sila. Pei ona malie i le saunoaga a le part 1, aua pei o le part 2 lea ua uma atu, a o le part 1 lea ua sau. E lua ai usuga a le toeaina. O le uii la lea o le part 2, fanau a Masei ma Poloaiga. E tele ni vaega ou te fia talanoa ai i le uiga o si o matou tama. Tele naua, ou te iloa matou te le tau faamatala atua, ua outou iloa ma lo outou silafia i aiga, i le maota, i le state, fafo atu o le maota, fafo atu o le state, ua outou silafia. Ae na o ni nai vaega lava ou te fia faamanatu ma ou fia talanoa i ai i le matou mafutaga ma le matou tama. O le alii lava ia e televave lona alofa ae faatelegese lona toasa. A o le tama lea a matou, televave le alofa toe televave le saua. Ne i te i ua outou manatu faapea o uiga ia o toeaiina e malie ia foi lea i fafo. A o totonu o le matou lotoifale, o le amo ia e le malolo, o le fafie e le foi, ona o le alofa o le toeaina ia matou le fanau. Ou te manatua uiga o le toeaina na te le faalogoina se tagata, e fiafia ia so o se tasi. E i ai le aso na ma omai ai ma le toeaina i lana taavale ae valaau mai le tagata i tua, vaeane lava le paia o le afiafi ma valaau mai le toeaina, malo Polo. Tu lava le taavale solomuli i tua, ou te faalogo atu lava i le gogolo o le solomuli lea ua tau i lalo le kalasi. Solomuli lava i tua faatagi atu po o le a le mea, Poloaiga e le o Polo. E ai ma oe le iga, Poloaiga. O le igoa la lena lea e igoa ai le matou toeaina o Blowing, tele ina outou silafia. Leaga e igoa eva lena sa iloa ai e tagata i lona uiga tau-safia. Ina ua ola le maita'i o le utilau, vili atu si toeaina ia te au. Fai mai lana tala ia te au ma le faatauanau, vaai oe Soatali, e i ai le mea lea ou te fia talanoa atu ia te oe. Fai atu, ia o le a? Fai mai, ioe, alofa mai i se tupe e faatau ai le ofo i si ou tuafafine laitiiti lea. Fai atu, o ai? Ae fai mai o Tilau. Ona fai atu lea i si toeaina, na e te silafia lelei lava na maliu masei, na o au lava le pepe a le tatou aiga. E leai la se isi pepe i lalo atu o le pepe lea, na o au lava le pepe a le tatou aiga. Ae soisoi lava le isi toeaina ma leai, alofa mai i si ou afafine, si ou tuafafine, e faapena lava ona tala. Ia e fai lava ona o le alofa, le alofa i si toeaina ma si ana fanau ma si ana taumafaiga. E pei ona ou talanoa atu e tele naua uiga o le toeaina. A uma ona faamatala atu e le molimau lau vaega ia. Ae sili tuu se isi mea e faamatala e latou. Ou te faafetai atu ia te oe le matou tama, faafetai i lau tausiga ia i matou, aemaise au ma le ma fanau. Faafetai i taimi, o lou taleni, o le tamaoaiga, ma mea uma lava sa mafai ona foai e le Alii i ou aao, faafailele ai o matou faatauvaa ma o matou tagata, fai o matou aiga, ma alu lava le tagata ia e fai lona aiga, ae le tuua lava le alofa i aiga ma matua. Masalo e oo mai i le taimi lenei e talu lava ona fai le faletua o le matou tama, e le mafai ona matou vaeesea le matou nofo i le matou tina. I matou fuafuaga faaleaiga, oti le aiga. Soo lava se faalavelave i luga i fanua tanu. Ae ou te faafetai i le Alii, ua oo i ai le valaau i le Alii ua faamalogaina ana galuega. Feiloai fiafia ma lana puisese. E leai la se isi mea tatou te faanoanoa ai ma tatou o le tala lelei moni lenei a le Alii. Tatou malamalama i le ata o le faaolataga ua uma ona faataatia e le Alii. Tatou te misia i le vaaiga faatagata ma le faasoifuaga nei, a o le mafaufau i le loto aoga o le talalelei, o i ina e iloa ai le tagata e malosi lana molimau ma tutumau i le Alii. Ua outou silasila mai i le matou aiga, e leai lava ma se isi e ese mai le matou aiga, o lea lava e tutumau le talalelei. O le mafanafana foi lena o le matou aiga, ona o le talalelei a le Alii. O le faafetai atu i le tatou paia, soo lava se tasi mai le susuga taitai, mai se pito itiiti, sa outou lagolago ma outou tausiga, soo lava se vaega sa outou alolofa ai e ala i lo outou auaunaga i le tausiga mo si matou tama. Faafetai i le Peresetene o le State ma lona Ofisa, ia aemaise foi, ia, e le faagaloina vaitaimi foi o President Price, ia ma President Fau, pei o latou nei sa latou taumafai e faalototele le toeaina aua le toe alu lona faalua, ae pei ia ua solomua e le aualii ia toe tuli le toeaina e alu e fai lona faalua. Ia, ou te molimau atu e moni le talalelei ma ana e leai so matou masalosalo. Matou lava nei ia tatou o le tonu o le talalelei, tatou tutumau i le galuega a le Alii. Faafetai mo mea uma, faafetai mo lo outou alolofa e soo lava se vaega. Ou te alofa tele i tatou aiga, aemaise si o matou tama. Ou te alofa i si ou toalua ma si au fanau. Aua o le toalua la e le i omai, ia ae ona o matou lea ua matou omai e fai ma sui o le matou aiga. Manuia lenei afiafi ma le tatou mafutaga. Ou te faia lenei mea mau i le agaga o le loto ma le suafa o Iesu Keriso. Amene. Solai. Saunoa. Saunoa Tuvalu faapea, o ia Tilau faapea o le pele o le toeaina ia le alii lea o Seaso lou failangi le folauga. Musumusu mai Sela ia ananei ia te au, o Toavalu o lana pele. Ou te faafetai i lenei avanoa matagofie ou te tulai ai e solituina le paia ma le mamalu o si o tatou paia. E le gata i lea o uo ma e masani o lo o faatasi mai e molimauina le aso o le family service a si o matou tama. Ia, se i faamuamua. O ia, le fai mai le matou aiga ma si ou fanau faamuamua. Toatele la o koko, e le iloa au lava, leaga ua leva ona ou malaga i fafo. O lou O lou igoa o Toafitu ae le i faaipoipo. Toafitu Poloaiga Seaso Sauvao. Ia ina ua ou aitu, Toafitu Manu. Ina ua ou laitiiti, oi sa ou talanoa i lou tama, lea la ou talanoa i luma mai, e talanoa mai tua atu. Ina ua ma feofeoai ma le laitiiti lea i ou tua, sa ou talatalanoa i lou tama, sa ou fai atu, e i ai lau uo la e fia mai i le fale. Ia, fai mai lou tama, oi, me o le tamaitiiti lava e tai atu ai oe i le tatou vaitū. E lua la E lua la tali a si ou tama na aumai ia te au. O le tali a lea o le tama faapea mai, o lau filifiliga lava e te lelei ai, o lau filifiliga foi e te leaga ai. A lea, filifiliga lea. Ua ou vaai mai i tamaiti ua pito sili ona aulelei pei o le toeaina. Malolosi, lapotopoto, aulelei. Ou te faafetai ia te ia ona o se fanau foi tupuga mai foi ia te ia ia matou. O si ou tama, o se tagata faifaiva. o se tagata fagota, fiafia e fagota. Aso la, amata o amata o ngai pesega ma si o tuaga ngai masaga ma Vaifoa. Manatua la ma te o a, kusa fai soa lou tama le mea lea le fagota, sau faitau i'a, faatalitali atu ai le au aoga. Ina ua matou omai maua uma matou e, lea, valu, lau ato tau i'a la le faatali. Fua, o oe lea, fitu, o au o oe lea. Pei la o ke faamagaia, pei o au la ke faamagaia o faakaukau i'a a. A o sau la ua foi atu se tele ua fo faamoa la tau i'a. O fai kusikene, sau ka oe ka le kuli ka kau i'a ke le iloa po o fea la ua faatau ai. Pei la se toeaina o Salima lea, Sa lea, Timi a. O ia lena pei tau tele na tau tau i'a i aso la. O te faafetai ona o se tele ni aoaoga sa i aoaina ai matou, lenei ua matou manuia ma matou fanau. Faafetai tele ia te ia ona ona o se tama e faatuatua. E soo uma ai lava matou ma matou fanau, matou te faatuatua. Faatuatua lava i mea na e leai na matou le fekagisi leaga matou te faatuatua. Moni le tala lelei. Tele aoaoga ua matou aoao mai ia te ia, tele ni vaega foi ua matou maua ma iloa mai ia te ia. Lea ua matou, sa ia aoaoina i matou, matou aoaoina ai a matou fanau, lea ua latou ola ai ma lapotopoto ai ma latou aoao ai i aoaoga tuuina atu ia te latou. O si au fanau, ia o le ulumatua o Poloaiga, Poloaiga Manu. O le lona lua, ia o si ou atalii lea o Alo Fesoalai e le o auai mai. O le lona tolu, ia o le tamaitai lea o Filisa Apaula Samora. Ia o le lona fa, Faalogotā o Moira, oi lou fai. Ui mai luma. Oi. Oi, Moira Maoluma mai Avao Savaii. Ia o le ui o lotu faafetai mo faamanuiaga Wayne Manu. Ia taimi lenei ma le avanoa nei, o le a tuuina atu i lau fanau e, oi tuuina atu le avanoa tama o le aiga. Se i fai atu sana molimau. Ia e uiga foi i le amataga ma lou toeaina, ua ou te iloa le pele lava lea o le toeaina. Tuuina atu le avanoa. Talofa le paia malosi a Faleasiu. Ia faafetai mo le faatalofa. Ia talu ai ona e utiuti le tatou taimi, ia e vave foi le taimi o le tamaloa. Ia o le vaiaso foi o le maliu o si ou tuafafine, ia sa ou molimau ai foi i luga nei. Ia ae faamalulu atu i le mamalu o le au paia aemaise aiga na lua. Ia o tinā nei e avatu foi ia, ia e leai se faiai i le isi taimi, se i tulou. Ia ae o au, o le ma mafutaga ma le toeaina lenei, mafana tele le ma mafutaga ma le toeaina nei. Ou te manatua lava le toeaina nei pei ona saunoa le tina o le aiga, mea ia o faiva. A alu le matou faiva ma le toeaina lenei ma le aualii o Siumao ma Taupau ma Moso, ia e tamoe si toeaina ma le faalau i luga o le aau, ia pei o matou e na ma ole ma Siumao e tauta le upega, ia tafao atu le aualii o tauiliili ma moso i luga o le aau. O le mea lena e le taitai galo ia te au le toeaina lenei. Ae a alu foi se matou upega, fai mai le tala a le loomatua a o soifua le loomatua lea o Masei, ia oli e ai uma mea lapopoa i tai, ae mai mea nii ma matou. O se toeaina e faagalogata. O ona uiga, e tausaafia. E le taitai galo ia te au le taimi na ou liliu o le talalelei. O le tala a le toeaina nei fai mai ia te au, outou uma ai o Moso, Faamanatu, Siumao, ou te le taua outou o ni faiava. Ou te taua outou o le au Perisitoa. O outou o Perisitoa. Ou te le taua outou o ni faiava i totonu o lou aiga. Ou te taua outou o Perisitoa. Talu ai ona o lea e i ai fanau e fia molimau, ou te faia nei upu lava ma lou alofa tele ia te outou, Suafa o Iesu Keriso. Amene. Ia, talofa lava, ia o au o Moira Maoluma, ia e auai au i tala lelei. Ia, o le e faigata lava ona tuuina atu se molimau foi lele i le ma mafutaga ma le tama matua ona e matou e nofo ese, e omai mai Tutuila. Ia, e na o taimi lava la e omai ai foi lea po o temple trip ma faalavelave e faatoa maua ai se avanoa ma le tama. Ae i nisi tausaga i tua atu, sa mafai ona ma omai ma se tasi foi o tina e sii mai. Sa mafai ona ou sau e asi ma aumai ana fuakau, ia o nai aga oloa na ua le mafai e ia ona savali se i tulou, ma pei ua faigata ia ona iloa tagata. Ae o le mea na iloa e au, e iloa ia au, na sa talanoa atu le tina ia Sela Logosalina ma faapea mai, o le tama lea toafitu, na ou vaaia ona loimata, o gaigaga loa e au, la e iloa ia au, e iloa ia matou. Pa, faafetai lava o lo o alofa ia matou. Ia, ou te iloaina o se sini foi sa e manao ia matou e fai, ia matou o mai ave ni matou misiona. Ia, o lou misiona la, o le liliu mai o lou toalua i tona talalelei. Sorry ia Paona se misiona na au ai lou afafine. Ia, ou te fai ai lenei upu ma lau loto maualalo, ou te alofa tele lava i si ou aiga, ou te alofa tele lava i ou uncles ma ou aunties, aemaise nei ou tausoga, faasilisili lou alofa i le matou tama matua, Suafa Iesu Keriso. Amene. Le Roberta malosi talofa. Ia o e ui lava ina faailoa atu e tina laina le igoa, ia a o lea o le a toe faailoa atu pea. Ia o lou igoa o Filisa Apaula Samora. O le manu o Samora. O te, o te faaipoipo atu i se Mexico e aumau i Amerika. Toalua si ma whanau o la igoa o Naitla Itagia Zamora and Araya Ina Zamora. Ia, o le toatele lava o tatou faasoa atu le mafutaga ma le tama matua. Ia, a o a o a o sau le vaalele i Hawaii, sa ou talanoa atu i lou telefoni ma tusi i lalo, tusi i lalo molimau e fai. And I can't even finish it because there's so much. E tele, tele na wai i mea e leo nei te mamatua. Po o ni taleni valaauga o se tama e alofa. O se tama e alofa le talalelei, faamaoni, toe faatuatua. O te pei ona molimau atu le uso, so se taimi lava e sau ai le temple trip o le matou alota i Kukuila, e o le tali lava lea a lenei tama, o le tupe, pe i ai se tupe. Ia, ae le gata i lea, o le toeaina, o le mimika ia i le talalelei. Aumaga e matou te omai loa i le latou fale, valaau, Sharon, sau, tauloko uma ia aposetolo 12 a le auvaega ia pe iloa e latou, pe iloa e latou. So, what's it called? That's where I know my pa. He left behind a lot of memories for us, and he will be missed. Ai, faafetai, faafetai tele lava ona o se aiga ua mafai ona e fausiaina. Faafetai ona o lou alofa faamaoni ia te matou. Ia manuia lava lau malaga. Ae ou te alofa tele ia te outou, ou te alofa i si o matou aiga. Ou te fai lenei molimau ma le agaga loto maualalo i le suafa o le Iesu Keriso. Amene. Ia, talofa lava le paia malosi a Faleasiu. Ia, o le matou aiga, o le poloaiga number 1 lea, number 2, number 3. E toatolu poloaiga totonu o le matou aiga. Ia, o lea la ua malaga le number 1. Ah. Ia, o maua ia poloaiga ia toalua, ia o au sa ou ola i inei i Samoa, ou te le i malaga atu foi i la atunuu e tigaina ai. Ah. Ia, o vaega uma lava o le mafutaga ma le toeaina lenei, o le a ou faamatala o le a ou faamatala uma i le afiafi lenei. Leai ma se mea e leaga i le mafutaga. Manao mea sasao, mea lelei, e i ai foi nai mea le lelei, o so o se ituaiga recipe lava, e pei ona outou silafia, o le toeaina lea na usu faalua lana lana malaga, a, lea sa toe faaipoipo faalua, a. Na o au lava le poloaiga na tuu mai e le toeaina le recipe lea, a, le recipe lea e alu faalua ai le, o le, o le, o le vaega lena e pei ona molimau nisi o, o aunties ma ua mavae atu, a, o uiga o le toeaina, o le toeaina nei, o le faagalugata ia. E, a, a ou faamatalaina atu uiga o le tama nei i le afiafi nei e, e uma ai le tatou sauniga molimau e le i maua mai nisi o aunties. Ae ou te faafetai i, i, i le tama ia Poloaiga, ae ou te le malaga atu i Ausetalia, o au lava le tagata e ese lou fiafia ou te sau mai tua e faanoi le taavale i le toeaina ou te faaaogaina pe a faapea ou te manaomia. Ia, e le lava se isi mea e manao ai le toeaina na o le na o le mane lava le toeaina. A, upu tuusao lava ia. A, ae le tau fai mai la la e tatau lava ona iloa e le tagata lea e sau e faaaoga lona sa ona ave ai se tupe i le toeaina. O le toeaina lenei, a e tuuina atu i ai se tupe, e tilotilo mai ia oe ona ata lea ona faapea mai, na o le pau lava lea. A, o uiga na o le toeaina, a, e le uiga, uiga malie ma, ma le alofa, a. Pe tele lava la tala a le toeaina, e tuuina mai lava vaega e mafai ona faaaogaina pe a faapea ou te manaomia. Ina ua a o matou, e tele ia o memories a o matou aoga ma nai ou kaseni ia o Camilo ma Joyce ma Lorenzo i le aoga tulaga lua i Pesega. O le toeaina la e malaga atu ai i lana pikiapu lanu Moana e piki mai matou mai Pesega. Ona matou omai lea lea, aua e matou omai lava tuu ia Camilo ma Joyce i Saleimoa, ia ae faaauau mai le matou faigamalaga ma Lorenzo ia ma au. Na fue muamua matou i le auvaa, ae le i oo mai i Saleimoa. Ona la o le vaega lea o le taaalo ai i tua o le taavale, la e nofo i lalo ae aua le taaalo. Ia ae fai lava le taaalo i tua o le taavale. Fue matou i le auvaa, matou omai tuu Camilo, ona faaauau mai lea e maua ma le uso ia Lorenzo le matou taavale ma le toeaina. Ia ua fiu si toeaina e avaavau atu, ia la e fai ai le taalo. Afe lelei le taavale i le vai laumei lea i Malua, see lelei le fusipau, ae fue faalelei ai maua ma Lorenzo. O uiga ia o le tama aua e sasa, a o tua atu o lena sasa, ia o lo o afifi mai ai se alofa. Ou te faafetai i le Tama o Lagi ona o se tama sa ia tuuina mai. Tele ia o ni aoaoga sa ou aoaoina mai le tama lenei. A usu atu i ta, e tele na alu atu piki au ma au fai lona faatoaga. Se tasi o aso sa malaga atu matou usu ma le uso ia Utuveli, fai matou eli gaufi i uta i o i lona, i lona fanua. Ia matou o faatau. O uiga ia toeaina e finau, e sogasona lona mafaufau, e aua se manuia mo si ona toalua lona lua, ia Sarah. O lea ua tele atu molimau ia ua oo mai leai ma se isi e faafetai ia Sarah. Ou te faafetai i le tina ia Sarah, ia ma nai ou tamai aunties ia, ona o le latou agalelei ma le latou alolofa ia i le toeaina. Ia aua e moni lava o matou ia la e la ai malele mai atunuu e mamao e aumai tupe ma vaega ia, ia e pei o Sarah ma le fanau le amoina le mamafa o le galuega o le vaaia ma le tausiaina o le faiga o tagamea o le toeaina. Matou te faafetai ia te oe Sarah, ia lea ua iu le soifua o le toeaina, ia ou te iloa foi ma ou talitonu o lo o malaga le toeaina ma le malie o le loto atoatoa i lau tausiga ma lau ia te ia. Ou te molimau atu o te faafetai ona o se talalelei ua mafai ona tatou auai a o aoaoina i tatou i le ata o le faaolataga. Ia e leai la se mea tatou te popole ai, ona ua tatou silafia ma tatou iloa o le olaga nei, ua na o sina vaega itiiti tatou te tapenapena ai, ia mo le ola e faavavau. Ae faafetai i le Tama ona o faataitaiga lelei o se toeaina e mauoa tele i le talalelei. Ma ou te faapea atu, Papa, ia manuia lau malaga, maua sou nofoaga mau i le lagi, faatasi ma le tina o le aiga. Ia manuia foi matou o lo o faamuli atu. Ia maua e matou le nonofo fealofani ia ma le loto faamagalo ma le fiafia. Ou te faafetai i le o atu o Faleasiu ona o lo outou alolofa foi i si o matou tama, ia a o i ai foi i lenei vaota. Ou te iloa e pele lava le vaota lenei i le toeaina lea. Ou te alofa tele i si ou aiga, ia ma le aofia ua potopoto i lenei afiafi, ou te fai ai lenei molimau ma le agaga o le loto maualalo i le suafa o Iesu Keriso. Amene. Taupau Tuimaseve ma le nofo i alo. Ia, matau atu o lo o tatou faatasi ma le susuga i le Peresetene Stake, e le gata i lea a ona malu autafa, ia o Peresetene o le tatou Stake. Ia, e fiafia lava e faatasi ma outou susuga i lenei afiafi. Tali o pule mataitai o lenei avanoa matagofie. Oh, stand. Tuagia mene tula afiafi manuia. Faafetai o pule mataitai o so le avanoa lelei foi. Penitune mai ia te matou e faatonu se matou molimau. Ia. O au o Vaifoa Aso. Whanau na so tamalo malu nei le 20 Setema tausaga 1970. Te loa atonu o 56 ia Setema. E faafetai si ou tama sa galuega lelei ia fai mo i matou a o te loa o se tama e tautua lotu. Taimi o laitiiti. Taimi o laitiiti. Sa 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 uso atu o fitu. A fai e fai falau ana. Te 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 fai faiva. Taimi o matou laiti, tua matou aoga. Sa fai se tina ma ko kukama ke kele a lua. A. No mai le tina matou. O se ngal pasi. Whātau kukama i PPO. E mo se matou pasi se wali si aso so ai. Mo le tautua lotu toeaina nei, ia, te iloa e silafia te malaga mo togi sefulu. Na taunuu atu ai kukama nei i PPO, gatu atu tau fao le aufaigaluega. A, mea na e talo e te au nei, tautua lotu si toeaina. Ou te iloa e toafa i matou teine, fa foi matou faauuina ma nei kopo. Te iloa le misiona sa ola atu ma te tamalaga mo i matou, o sa vale e toga tala lelei. Te iloa se le se matou le ia, e su tulafono, a, te iloa matou na ola ma tona tala lelei, matou mona o galei, ona tama lea ua maliu nei. Te iloa tena o tau e sa me tama te matou, te iloa e sau le le nisi le poloaiga o se tama e sauā tele a, o na sauā, o na alo fifi mai atu o se tama alofa te matou. Mo le matou mo nea o ngā ngā ma tāua e te matou. Ando matutu pa e tonu nua ni funga lele tumau. O te loa foi o ana gaioiga foi, te loa se tama e malia tele a. O te loa o vainge te tama ia sauvau eni. Te fatusaina se tama e se tuangane lea. Taimi uma gaioiga matou aloa tala tautala gaioiga fai. O te fatusaina se tama ia eni. O se taeao lava se tama e tae lona maumau se tulou. Le atu muamua tama le afe o lou fale. Le se tatou ki. Ia, tope suati e tama, whana malu taeao aga i maumaga. O se taimi la sau mai atu sau tai lea, se ila uli. A le a fifa tai le i sau. Te lo sau afe tai a sau ene tau sai mina atu a sau mai tama aga i tai lona fale. Te loa tolo pula tina ia Sela. Faafetai mo galuega lelei i tausiga o si o matou tama, lea ua iu lana tausiga i si o matou tama, leai ma se mea o faaletonu. Ua alu malie le matou tama i lana tausiga. Ia ua matou ia, a le tu mai o meaai tausaga ma toeaina, a lafo mai seleni nai ou tuagana mai fafo, ia o a galuega atoa o matou, faatinoina tina, tina ia Sela. Te iloa faafetai ia Sela mo galuega lelei, mafai ona alu malie si o matou tama. I le taimi mulimuli o le tama gatai, a, te sau maligi lava mo le matou tina ia Sela. Matou ia Sela, onosai, a, ua alu malie le loto o si toeaina i lana tausiga ma i matou uma i le tausiga o si o matou tama. Ia, nei velasia le fala ua leva le afiafi. Ia, ou te fai nei ma malaga atu malalo. Fatele se o outou i sa Keriso. Amene. A se atu la mona i le whanau nei tua. Ia, ou te fiafia lava e talisapaia lenei avanoa matagofie e faasoa atu ai foi se molimau e tusa ai foi ma le mafutaga ma le tama matua. Ia faapuupuu atu lava le molimau. Atonu o nisi o vaega lena ua uma ona tuuina atu e nisi foi o aunties ma uncle ia ma cousins o vaega taua lava o le ma mafutaga ma si toeaina. E vavalalata lava le mafutaga ma le toeaina. Tele lava o taimi ou te sau milimili lona ulu, ia ona ata lea. Ia o nisi taimi a vaai mai pe ua maligi loimata. O uiga faagalugatā o lenei toeaina, ia e manao lava ia i matou ia taunuu se taunuuga lelei o matou olaga. Ia o lo o malosi tagata nei i le talalelei, o lo o galue i gauta i se tovine le gauta i le moli, ia o ave maua ma se taitai i le moli. Ou te faafetai i Tama Faalelalagi ona o lenei tama matua ua mafai ai ona faamanuiaina ai matou olaga. Ana leai ona faataitaiga ma ana timaiga, e le mafai ona matou maua le fiafia ma matou tutumau i totonu o le talalelei a le Tama o i le lagi. Ou te faia lenei molimau ma lou agaga loto maualalo i le Suafa o Iesu Keriso. Amene. Talofa lava i le aofia. Ia, talitonu le manatu i o outou silasila mai ua le atoa le aiga i le taimi nei, ia ona o si ou tama na fai lana faamama i le taeao. O le auala lea ua le auai mai ai. Ae talitonu ai ua ailoga outou malamalama i le faafilipino o lou tina lea na fai atu luga i nei. Ia, o au, o le fanau lona tolu lea, o au ou te lona tolu i le fanau a ou matua. E toaono matou, ia, o le tuagana ia Samita, Makerita, o au, ia, o Maselino o le o auai mai, ma Leavea, ia, ma Romeo o lo o i Alofa Apione Niu Sila. Ia, o au, e le i saunia se molimau ona o au ou te loto vaivai, ma o au foi sa tuu ou te le i auai mai. I le taimi na valaaulia ai tama, sa toatele lava matou sa talanoa e fia o mai. Ia ua sa ou fanai muamua i lou tama ona o au e faatoa 8 masina o lou pepe. Ia, sa talanoa mai lou tama ia te au e aua ne i ou auai mai ina ua fatumulia uma i inei lou aiga. Talosaga mai lava si ou tina o Leavea na te malie e totogi lou pasese. Ae sa ou matamuli, ae ou te faafetai i le Tama Falelagi, e ui sa le faateia tama ia ona ua o malaga mai ananafi. Ou te faafetai foi i si ou toalua, ia, ua tu mai lava le taimi e sau ai e fai faalavelave le latou aiga ae nofo e vaai tamaiti. Ou te faafetai foi i si ou aiga, ou te iloa e tele lava fuafuaga, galuega, ae le gata i lea o le aofia ua mafai ona potopoto i lenei afiafi, a ua outou omai lava e molimauina le toe aso o si o matou tama. Ia, o le ma mafutaga ma si ou grandpa, na ou alu ese atu ma i inei i le 2014. Mai le taimi o au aoga, ou te matauina lava le tama, taimi uma taimi uma e alu atu, e tiga la mugala, e alu atu lava i lalo i gauta i le maumauga. O se tama fagalugata. Faafetai tele i si ou aiga i le tausiga, si o matou tama matua, ia ua alu, ae le gata i lea o le tina ia Sela ma le fanau, aua e pei lava o matou o lo o aumai i fafo, ia ae o Sela lava ma le fanau o lo o tuu i ai le tausiga o le tama. Faafetai foi i le loto pele i le toeaina Faleasiu mo mea uma lava mai lava i le amataga o le toe sauniga o le tama seia oo mai i lenei taimi. Ia, le tele so'u, oi, pau lea o lau molimau, ae o lo o muli mai alofaaga i si ou toalua ma si au fanau i Niu Sila. Ia, manuia tele lau malaga papa. Suafa Iesu Keriso, amene. Ia, faafetai atu i le tofa ia Tuimaseve. Faamolemole ia tauiliili ma nai ou alo. Talofa lava la paia. Ia o tou silafia o lou igoa Lorenzo. E moi lava lea ua uma atu isi pele ia, ia o au lava le pele o le toeaina. O le peleina lava o le toeaina. Ae i aso la na ou fanau mai ai, o tausi lava au e toeaiina ma masei. E oo atu foi i le taimi na maliu ai le tina ia Masei, o toeaiina foi lava na tausia ita. Ae tele lava uiga o toeaiina, o lea ua tau saua, o isi mea, ae o uiga lava ou te alu ma ave i le toeaina, o le galue malosi. So o se a lava se mea e manao le toeaina e fai, e fai ma le malosi. Ia, o toeaiina foi e tusa foi ana mai le toeaina, o le taimi lava e avatu ai le tupe e mau lava lana uu. Pau lava le mea na malosi ai le toeaina o le maua o le uu o lana tupe pe a asiasi mai. Ae i le taimi na mai ai, au sau asiasi mai ma te uulima, ae tilotilo mea ia te ita ma te iloa atu lava, ae tele lava ana fautuaga ma ana tala e tau fai mai ia te ita, ae ua, ia, nofonofo lava le isi toeaina ma uulima ma tagi. Ia, ona tagi atu foi laia. Ae o au o le matua o Moemoe, e sosoo ai Kuveli, sosoo ai Falesa, o Iese, ma Mapu ma Seilima. I matou aiga e le tutusa matou nuu. Ia na tau fai atu foi se haka, ae na lotu le tatou i ai. Ia, ou te molimau atu e moni lava le talalelei, ae pau lena sina molimau puupuu, faafetai lava. Suafa Iesu Keriso, amene. Talofa lava le paia malosi. Ia, o au o Palesa o le lona tolu o le tama moemoe. Ia, faamatala foi se ma mafutaga foi ma se o ma matua nei. A o matou nofo i le tai i pito le tai. O i sa tele lava taimi sa ma mafuta ai ma si o matou tama nei. Pei ona taua atu foi i nisi o molimau, e fiafia tele toeaiina i le fagota. Ma te amata mai la i tua i tua lea faletopo lea i tua i. Faatoa ua maua ni maia tuaoi ma muamua. Ia o maia foi e maua, keiloga e tele atu le mai le maia e maua pe a ma fagota ma si toeaina. E pau lava le fautuaga sa fautua mai ai si o matou tama matua i na matou fanau, e lua lava mea. Ia ave se matou misiona, ia faaipoipo ma le malu. O ua lau aiga nei o malaga atu mamao, ua sese isi nei o misiona na alu ave. Ia atonu lava se taimi ulu, ia ona faataunuuina ai lea o le manaoga o le toeaina aemaise si o matou aiga nei. Ia e tele lava ia Ia e tele lava ia memes o le toeaina, na fagagata uiga, ia tele lava e utiuti le taimi, ia ke fai ai nei molimau mo le suafa o le suafa o Iesu. Amene. Talofa lava le paia malosi Faleasiu. Ia, o au o le ulumatua o le fanau lea moemoe, ko silafia. Ia, tulai atu foi e fai se molimau i le mafutaga ma le tamaaiga ia Apu, ia Fulaaiga. O mafutaga ma le tama ma le toeaina o a o Poloaiga e seki lava ma mafutaga. Ia, o tele e alu e ave meaai a le toeaina i le afiafi uma ma ai e alaga fale, alu i fale. Ia o le fagota lea fai mai e alii o Falaisa, o lou story lea na ou fai ai i le alii lea anapo. So lea ua sue e le alii lea o aoga o au. Ia, faafetai i le toeaina fanoina o le matou tina, moemoe. Ia, matou tausiga foi i le tama i le toeaina ia Poloaiga. Ia pau lena sau tala e fai. Faafetai lava. Talofa lava, o lou igoa o Mapu. E le tele foi ni tala, na le faafetai mo le tausiga ia matou pa, manuia lau malaga i suafa o Iesu Keriso. Amene. Talofa, o au le pepe a Moemoe. Faamanuia atu le E le lelei tele lou faa-Samoa. So I'm just gonna speak in English. I love my grandpa so much. Yeah, that's it. Bye. Thank you. Ia, malo le soifua, lagi mama e ua fai mai foi o paia ma le mamalu o le tatou au paia, tainane foi o tamalii failauga ua fai tatou faatasi. Ia, o paia ma mamalu o le a le oo se leo, se se upu ona avea le ma lape i lenei vaega o le aso. Ae o lau molimau, i le 94, 1994, sa ma faaipoipo i le moemoe. O le taimi lea na ou tuvae ai i Faleasiu. I lou sau la i le vaitaimi lea, o lo o i ai ia le sa faapea ona i ai le poloaiga ma ia ma si ona tausi foi a o matou i uta. E ausagi le matou aiga. E, o le, o le, o le vaega taua pito sili ona ou e momomo ai lou loto, o le taumafai, galue, matou te nofonofo, pei ona faamatalaina atu e le nisi o le fanau, o le fagota, tiga ma mativa, ae le mafai lava lona naunau, taumafai. E oo foi la pe afai ana fualaau aina e ave, ia e alu, sa i ai vaitaimi na sa i ai mo mea o ponaivi mamoe foi nai. Pau na mea e fai faleaiga foi na aveese lea o le ponaivi, ia ae sau ma le toeaina ma matou, a, ia matou te pepese fiafia ma faafetai, a, o le magogi o le ponaivi, o le mea sili lea ona faafetai pe a faakaleve foi na, a. E faagalugata aua o mea e fai e le toeaina, e alu ae ave ana mea e taumafai a, e maua mai lava sina mea lelei e tausi ai ia i matou. Ia, faafetai foi ona ua mafai ona ia sapasapaia lau fanau. Lea ua maliu atu, ae ua ia sapasapaia lau fanau i ona lima. O le toeaina e faagalugatā tele matou mafutaga i ai. E i ai le alu atu le toeaina i luga ia matou, ina ua matou me'i mai tai, ia alu atu loa le toeaina fai ia, lea ua ou sau. O le tagata e tele ana eu, o le tagata foi lena e tele ana faamanuiaga. Ae o le tagata ou te valaau atu ae le tali mai, ia o le tagata foi lena ua le maua se faamanuiaga. O le uiga o le faamatalaga a le toeaina, o le valaau atu ia te ia tali mai le tagata o le tupe, mea aumai. Mea na lea e fai mai le toeaina, tele ana alu atu fai mai, ia, o le tagata e tele lana eo, o le tagata foi lena e tele ana faamanuiaga. Ia, ou te talitonu lea ua i ai sina sitepu laitiiti ua matou laa i ai, pei ua i ai faamanuiaga i totonu o matou aiga, ae mafua mai nei vaega, o lea ua toeaina lea. Lana upu, toaga le lotu, fai tofiga, totogi le sefuluai, e oo mai lava i le taimi lenei. Ia, ou te le selu atu la foga le i totonu o le matou aiga ma matou galulue le galulue ai, la e silasila le Alii. Ae o faamanuiaga na lea e maua e matou, ua mafai ona faamanuiaina i matou i le talalelei, toe faamanuiaina i totonu o matou aiga. Ou te le masalosalo. Lau tala lava lea e masani ona fai i le matou alofa, ou te le masalosalo i faamanuiaga, ona o le toeaina lea, lea e mafua ai ona faamanuiaina i matou. Ia, ina ne i umi naua sau faamatalaga, agalelei le Alii. Ia, Poloaiga, ia, Sauvao, ia manuia lau faigamalaga. Ua e alu, ae ua inu malie i ni tautua ma ni auaunaga a lau fanau sa fai mo oe. Faafetai, ia faamanuia le Atua i lau faigamalaga, ia tafemala lau faigamalaga. Se taimi tatou toe feiloai i le ola e faavavau i le Suafa o Iesu Keriso. Amene. Ia, faafetai atu Toeaina ma nai ou alo. Sauia Levea. Talofa. E se i avatu muamua le avanoa lea i le fanau e fia fai ai foi se tala mo latou papa. Ona avatu lea se molimau ia te au tinā. Ia, faafetai mo le avanoa. Faifai ona maua e fai foi se molimau e tusa ai foi ma le mafutaga ma le tama ia Sauvao. O matou e toafitu. E toafitu matou. E ulu matua le tamaitai lea o le afioga ia Faasau i Vaiala, ia ona sosoo ai lea o lou faatauvaa o lou igoa o Kamilo. Ia ona sosoo ai lea ma le se tasi o uso ua le malaga mai, ia le uso lea ia Tony, ia ona sosoo ai lea ma ma le masaga, susu mai luma i faamolemole. Susu mai luma i. Ia o Pearl lea ma Bryce. Ia o se tasi lea o faamanuiaga i totonu o le matou aiga, e tofu lava lau augatupulaga ma le masaga. O le masaga, masaga lelei outou. Masaga lelei la lenei. Ia ona sosoo lea ma le tamaitai lenei o Siniua, ia ae uii le tamaitai lea o Menima. Ia o le tausaga na mavae atu nei ua atoa le tausaga talu ona tuua le matou mafutaga ma si o matou tama le tofa ia Sami. Ae i le nisi o molimau ua mavae atu, ou te faasaoa le molimau a le uso lea ia Poloaiga, ia, ma le molimau a le uso ia Lorenzo. E sao, ae le i uma. Ona o le o au ou te le i ola i totonu o Faleasiu. Faatoa matou malaga nei mai lava i Faleasiu masalo ua ou matua. Ae sa matou ola lava i Saleimoa. Ia, pei ona taua e le uso ia Poloaiga, pei e alu atu lava le toeaina lea piki matou i lana pikiapu lanumoana faiaso ia. E i ai la le tulafono a le pikiapu lea fai mai, o le tagata e tuai mai, e te nofo la i pito i luma foi lea o le pasese, o le, ona o lea le itu, e fasi mai lava oe mai Apia e oo mai lava i Faleasiu e fasi oe. Ae e le i faamatalaina la e uso ia le mafuaaga e ala ai ona fai ma fasi matou. Ona o le taimi lena, masalo e tuua le aoga i Pesega o le po o le 2 i le aoauli. E E tele lava ona faatali i le alii lea o Poloaiga ae o le gao le alii lea o Lorenzo. E i ai taimi e faatali ai le toeaina ia te au, ae maua atu lava au i le library la e faitau tusi foi lava ia. A o le ma alii ia, ia e tafafao ane i i, sue teine ane i o. A, o le mafuaaga lena e fasi mai lava matou, ia, e oo mai lava ia i Faleasiu nei. A, ona lea e fai sina toatele o matou, ae faafetai lava ia i le tama matua, a, ia Sauvao Poloaiga, ia ona o ni galuega lelei, pei ona maua i le tele o molimau, ia e malosi ia o lenei lava aiga i le faaleagaga. A o au, e le gata e malosi i le faaleagaga, ia ae malosi foi i le faletino, i le tulaga lea o au ou te soo i le toeaina lea le aulelei. Ae tasi lava le vaega lea ou te fia faailoa atu, a, o lou tina, o le soo lea a le toeaina lea. Ona leai e le o le itu faaletino, o le toeaina lea, pei ona taua e nisi o molimau, o le mea lea o le mataitupe. E maua ai la si ou tina. Ia, ae faafetai mo le mafuta mai i lenei afiafi. Ia, faafetai mo lo matou avanoa. E tele si o tatou manuia. Suafa Iesu. Amene. Talofa, ia, o lou igoa o Siniua, ae le i amata lou molimau, pe mafai ona talosaga atu i le aofia pe mafai ona tutulai mai. Ok, lo ua le fai lava sina umi tatou nofo i lalo, ae pe mafai ona tutulai faatasi mai. Ia, ulutaua, tuvai, tuvai, vai, tuvai, tuvai, vai, tuvai, tuvai, vai. Ulutaua, tuvai, tuvai, vai, matataliga, gutu malai. Faafetai lava. Ia, ke ia ua palavale aku i le faa-Samoa, lea la faapalagi aku lou molimau. Yeah, I know my grandpa was very active, very proactive, which is why I wanted to do a little exercise to get everybody on their feet. To be quite honest, o kele o manatua kele le ma mafukanga me le toeaina, cause ua leva ona matou malaga aku i le mea matou aumau ai. But I do remember that the values that he taught, just like what everybody else has said tonight, and those exact same values I see that my mum is trying to install in us. And yeah, just like everyone else, we just want to say thank you, Pa, for time born. I guess one of the biggest things that I'm grateful for is the gospel, because many times I've fallen off the road, or the iron rod, as we say, but I always remember that the gospel is where we need to be in. So I just want to say, fa'afetai ona o le fa'amanuiaga mafai ona o matou loloto mai. And I love you all, and I thank you all for coming. And I say these things in the name of Jesus Christ, amen. Ia, ou te lona fa i le fanau a le toeaina lea, e matutua tama e tolu, ia ona maua loa lea o le princess lea o au. Ia o lou igoa e faamanatu atu o Leavea, Leavea, Sa Leavea Luatua, ia lea ua Leavea Lene. E tele, o le mamao o Niu Sila mai Samoa, o le mamao foi lena ma le umia o lau molimau. Ona e tele mea ou te manatua i le ma mafutaga foi ma si ou tamā. Ae o le a otooto atu ni vaega. O le upu a le atunuu, e sili le vaa e pala o folau, nai lo le vaa e pala la e faapulou. Ia ou te iloa ua silafia uma e tatou le uiga o lena faamatalaga. Silafia foi e tatou le tulaga ma le siosiomaga o si o matou tamā. E fia fai atu se tala, o lou tamā e le o se tagata amiotonu, e le atoatoa, o le saoga o lau tala, e le atoatoa si o matou tamā, ae o se tagata e faatuatua tele. Tau faasao atu le ta i lou atalii lea na fai atu, o au ou te soo i lou tamā i lou faatuatua, ae le ou te le soo i lou tamā i le mataitupe. O le faasaoga lena o le tala a le alii lea. I le matou tuputupuae ai i inei i Faleasiu, ia i uta i o, o tai i i Matavai, ia e tele lava matou i gauta i luga i Fanuatanu i le aiga o le matou tina. Matou te vaaia lava le ola taumafai o le matou tama e tausi matou, matou ia e toavalu. Ia, e tele na faamatala atu e nisi o uso ma tuagane ma latou fanau uiga o le matou tama. Ae o le matou tama, ou te mautinoa lelei, o se tagata e tumu i le faatuatua, faatuatua i le Atua. So o se mea lava e faatuatua ai lou tama. Faatonu lava e le Peresetene po o le Epikopo, e fai le mea lea, fai le mea lea, alu i fea, alu i fea, e alu lava lou tama. O le siosiomaga lena o lou tama lea ou te ola ai. E ui lava ina ou le atoatoa, a o lea ou te taumafai ou te ola ai. O se tagata faatuatua tele. O lou tama, sa maua se avanoa e Peresetene ai ma Epikopo ai i nisi o falesa, pei o Lemoli o i inei. A o Saleimoa la, pei o le faamau faailogaina lea o le galuega a lou tama i lou olaga, ona sa maua ai le avanoa e maua ai lou toalua. Sa maua lou toalua i se galuega lelei. E le faapea sa soli le Tulafono, a o le faamau faailogaina lena o le galuega a lou tama o le 8 i le 9 tausaga a o avea ma Epikopo i Saleimoa, o le mau o lou toalua ma lau fanau, e mamau atu ai ma toalua o isi lau vaega la i o. Ia, o na le oo tele lava si au tala se i faamatala sina au tala malie lea. E malie, e matagofie, atonu foi e tupuina lagona ia tatou i le amataga o le mafutaga a le matou tama ia ma le tausi ia Sela. I le atonu po o le 1999, ua 2000 na faaipoipo ai Sarah i le matou tama. Ina ua maliu le matou tina, faapea na teu ane loa lou tina, ae oo i le po, fai le matou talanoaga ma matou, matou ma le matou tama. Faafetai mai le matou tama i le auaunaga sa matou faia i le aso o le matou tina. Ae na faaiu le tala a le matou tama faapea, a o lea faatoa teu atu lava si matou tina, fai mai, o le a se tou tala ia te au, tou te mananao e fai se isi ou toalua. Matou uma lava teine, sa faapea, sa leai lava se tali. Sa matou le mananao e fai se toalua o le matou tama. Ae ina ua alu alu taualumaga i lena po, sa toloa e le i maua se tasi. Ona e i ai isi sa mananao ai, e i ai foi isi sa le mananao ai. Ae i le a topetope atu, ina ua mai ia tamaitai lea o Sei, Sei lea Lina Asotasi, sa vili mai ia le tuagane o lou tina i Niu Sila, Falesa, ou te alu e ave le matou pick up e ositaulaga ai matou, e ave Sei e feaveai lana fofo, fofo ai Sei, so o se mea lava. Sa ou alu la e feaveai Sei. Tele taimi sa manaomia ai se taavale e feaveai ai si ou uso lea o Sei. Ina ua oo le fofo a Sei i Nofoalii, sa ave lau taavale, matou taavale e faatu ai matou faleie i o i po o Tufulele po o Lemanatua. Na ou sau lea fai i lou tama, vaai, sau lau taavale e te alu e ave si teine lea o Sei, ona ou manao lava e faaauau pea le matou osigataulaga lea, e ave si teine o Sei i Nofoalii, faasino i ai le mea e fofo ai si teine o Sei. Ina ua alu, na ou fai i ai i si ou tama, na o le tasi lava le taimi e te alu ai, ona ou toe sau foi lea toe faaauau le matou galuega. E le tasi le taimi na alu ai lou tama. Na alu atu o le aso muamua lena, toe sau fai mai, leai, it's okay, o le a ou toe alu foi e toe ave Sei. Ia toe fai, a toeitiiti atoa aua o Sei, toeitiiti vaiaso atoa e fofo ai. Ia o aso foi na e alu ai lou tama e fofo, ua aveese la au i tua ae faaauau ai lava e lou tama. Masalo pe 2 vaiaso o fai pea le galuega a lou tama, sau loa fai mai ia te au, e i ai si teine la i o i le aiga lea e fofo ai Sei, ou te fia faamasani ai. Ia, ou fai atu i lou tama, e te le i alu e sue sou toalua na e alu e fofo Sei. Ia, faatopetope atu le tala, na fai le institute i i, na ou tesiva i le institute, aua sa ou faiaoga institute i lena taimi. Ae ua ou te i i le sau a le tagata fai mai, e ke siva lou tama la ua fai lana tusiga i o le President Lameko. O au la ua ou te i lava. Ou fai atu, e a? Fai mai, la e fai le tusiga a lou tama Marcela i o le au President Lameko le le fai le leai ma se matou iloa. Ia, o le taimi foi lea ua aumai ai le tupe a nai ou tuagane e avatu e le matou tama ua na ou vili lou tuagane, aumai le tupe e totogi pasi toeaina la. Aua le faanofoa ai te i ua fai se isi ona toalua. Ia ae peitai ane ua faatopetope atu e lana lana amio, ia ma fai loa la tusiga ma Sarah. Ina ua faaipoipo Sarah i le aso 1 o Novema 2000, vaai le vave o le toeaina, ia sa matou o i Nofoalii. Ia manatua foi la, e i ai si matou aunty la e i luga atu o le falesa o le Gatasia. Ia, na ou alu i lou matua fai atu ai, e sau e auai e molimauina le faaipoipoga a Sarah ma lou tama. Tago lava lou matua, ou te iloa e silafia e tatou si au aunty lea. Ka mai lava le paelo i luga fai mai, o ai, o ai lena tagata faaipoipo i le toalua o lou niece? A penei lava le tala a lou matua. Ia ma sau ai i i ou fai atu, aua e te faapena, ua maua le toalua o le matou tama, atonu e maua ai se isi ona malosiaga. Aua o le tala lena a lou tama, fai mai, o lea e tele lava tamaiti ia e le o manava. Lea la ua outou vaai ai i tamaiti ia e maua mai i le manava o lou tama, masalo o le malosi lea o si ou tama, lea e maua ai tamaiti ia aulelei lava ia si ou tama ia Sela. Ina ua faaipoipo la Sela ma lou tama, manaia le matou mafutaga, sau loa lou tama aumai ia te au, a matou i uta la i uta i Togavao. Fai mai lou tama, ia o lou toalua lea o Sarah. Masalo ou te matua laitiiti lava ia Sela. Ia fai mai lou tama, vaai oe si ou afafine, aumai uma lava ofa o lou tina na e i ina, e ave faaofo e ave ma Sarah. Ia o lau mea lena na fai, sui faalaiti ofu, ave ma si loomatua o Sela. Oo mai i le taimi nei, ia ua le toe ofu la Sela i ni ofu vai foi lele, ua ofu ofu ready made le loomatua. E faafetai lava ia Sarah, o lau faafetai Sarah, pei ona fai atu nisi o fanau ma matou fanau, faafetai tele i lau galuega alofa sa faia i le tausiga o le matou tama. E moni lava o tupe ma mea faapena e maua mai ia matou, ae o le tausiga o le toeaina i le ao atoa ma le po, ia, e leai se upu e faamatala ai. Sa maua le sitiseni a lou tama ina ua maua le avanoa e sitiseni ai tagata matutua. Ou tago loa fai atu ia Sela, o lea o le a fai atu le lua pasese ma le toeaina ma sau i inei seia oo mai i Niu Sila. Ia o le upu lea a Sela na fai mai ia te au, leai, ou te le manao e alu atu i Niu Sila ma avatu le toeaina, ou te manao e nofo pea i inei ma tausi ia. Ia, o la ua maua le sitiseni a le toeaina Sela, e mafai lava ona apalai lou nofomau. Ia, o le faamuliga o lau molimau, faafetai atu i le Uaeota Faleasiu, aemaise faafetai tele i le siteiki. Maua lava tala mai atunuu mamao, alu atu lea avatu le pai, ia alu atu lea avatu le keke, alu atu lea avatu le tupe, aemaise lava tupe. Faafetai tele i le mamalu o le siteiki, aemaise le Au Paia, aemaise i latou uma lava sa togi se maa ma sa alofa i le matou tama. E momoli le faafetai tele lava i le Aupilisitua a Faleasiu mo le tausiga o le faamanatuga. O se vaega taua lea sa molimauina lava e le tina Sela, o le molimoli atu o le faamanatuga mo le tausiga o si a matou tama. Ia e i ai nisi tala se i faamatala i tua, ae faafetai tele mo le avanoa ua maua foi e au ma le fanau. Faamagalo foi se gagana ua sasi, ae manuia tele lava Sela. Fai foi ona fai se isi au faatolu pe faafa, maua le avanoa. Ae ia tumau pea lou alofa i le matou tama muamua. Ia, matou te alofa tele lava i tatou aofia, i le suafa o Iesu Keriso, amene. Ia, faafetai. Mo le silafia e le tatou aofia, e lona fa ia si ou tina, ae i ai le alii lona tolu lea ua fai i lagi le tuligasia, o le alii lea o Foloi. Ia, ae peitai ane ua le mafuta mai se tasi o ona alo ona tuatuanoa faalegaluega ma tulaga faapena, ae faafetai o lo o latou mafuta mai i luga o upega tafailagi. A o le avanoa lenei, faamolemole Fuilaumea, ia, ma si ou tausi, ia, o le tou avanoa lenei. Ia, manatu e i ai aso e faanoanoa ai, aso e fiafia ai, o aso ua lagilelei, o aso maninoa ma aso ua saua. Ua avea lenei aso ma aso e tatou te feiloai ai i le tala mai o outou aao ma afifio mai i le valaau paia a le alii le tama o le aiga. Ua fai la le aso toeaiina ma o tatou aso. O lea ua faalogo atu, e ese mea ia e molimau le vaega e uiga i le toeaina. Ae o le mea sao lava, o lea e te nofo ma molimau i le toeaina. Ae se i tuu atu muamua la vaega o la isi au fanau, ia ma tina o le aiga, ona faauma atu lea o lou avanoa. E lua meaalofa silisili ma le taua na aumai e le tama lea mo au. O ai o koe muamua? Ia, talofa le au paia strong Faleasiu. Faafetai mo le faatalofa. Ia, o lou igoa Poloaiga Sauvao. O au le ulu matua, e toatolu matou e uso. O tasi la e le mafai ona malaga mai, la e faatali lana pepe la e fanau. Ia, e toafa le lafu, and toatasi le wife. E sao lava Poloaiga, o au lona tolu. One, two, or three. Ae aso faapenei, e masani lava faalogo i le tala, I was the favorite grandchild, or I was the Pele. I'm none of that. I know I, Pa, he said, I'm the favorite Poloiga. So I'm the favorite Poloiga to the old man, he told me himself. One thing I want to take and be grateful for this old man, o lona igoa. I think everywhere I went in this world, traveled, every ward, every state, once they hear my name, they ask straight away, "Ke hainga ma this old man here?" Okay, hello, grandpa. Straight away, the ice breaks. They want to talk to me, want to get to know me. Oh, so are you Apollo son? Talo, whose son are you? From Makalai. And straight away, there's no va. Our va is very warming. I'm able to connect with all these people. I serve my mission in Papua New Guinea, and there are some Samoans that live out there, and they know this man. They know the name. And they were very welcoming and they looked after me. I'm grateful for this name. I carry it with honor and pride. It has opened so many doors within the gospel, and I try and hold, because when I go to school, growing up in school, e o a le ingoa le isi le row. You can tell the teacher's struggling. So for me, Jimmy, James, Palagi, correct, Poloiga, I call me Junior. So Poloiga lava lea, Poloiga Junior. But Pa, I want to wish you manuia lou malaga. Say hi to all our family up there. I'm grateful for the plan of salvation, which is his testimony, his example. You see the family, we're all out and within the gospel. And that's because of this man, his example and his teachings to his kids, which has passed on to our kids and to us. Faafetai lava mo le avanoa. Pass this on to my brother. Family and friends of Faleasiu, talofa. Ia, faafetai mo le faatalofa. O au o President, oh, sorry, Tomasi Sauvao. So the second child of my dad, Taloniu, and my mum, Siloi. I just want to start by saying thank you very much, everyone, for coming here tonight, for being here. You guys could have been anywhere tonight, you know, with various other activities, but thank you for coming and supporting our grandpa's funeral service. I'm sorry there's no food after the service, but I think tomorrow after the burial, so if you guys want to come for the burial as well, there'll be plenty of food there for us. As you guys can see, my grandpa was a very strong, faithful man with 8 kids. Oh, sorry, 8, 9. 12 kids, very strong and faithful in the church. So I'm grateful for the blessings that he was able to provide, especially for my dad, raising us in the church as well. Yeah, there's not much else to say, but you know, Pa, I've had a lot of fond memories with my grandpa growing up. He used to cut our hair, so he used to come to Australia, you know, for kafao, for a visa, maybe 3 months, and he would come over to our house and to our uncle's house. And my grandpa used to cut our hair all the time. He He was a good barber. He used to cut our hair and cut our ears as well. So we used to have little cuts on our ears when we were getting our hair cut. But it was a good memory. I mean, a traumatizing memory, but a good one. Pa manuia lou malaga. It's not a goodbye, just a see you later. And so, yeah, thank you everyone for being here, and I'll say these things in the name of our Son, Jesus Christ. Amen. Ia, talofa, Faleasiu Ward. Ia, o lou igoa o Siloi Bosnanski. Ia, o faaipoipo atu i tama o le aiga, ia Taulauniu Sauvao. Ia, lea ua sauvao ai. Ia, o le, e pei ona fai atu ia le whanau, ia e toatolu le ma whanau, ia e le ua i le toalua lea, a o le tasi lea e le i malaga mai, e sao ai o la e faatalitali lana pepa. Ia, faamalie atu ai. Se i fai sina au tala lava, o tausaga uma lava e le misi lau malaga mai nei i Samoa, e le misi foi lou sau e vaai le toeaina lea. But o le tausaga lea na tea nei, lea sa fai le matou reunion, foi lea, matou malaga uma mai ai lava. Ou te iloa na taape le matou reunion, e leai ma se isi o le matou reunion na silafia pe na iloa le mea sa, na tae le mata o le toeaina lea, na tae lona mata. Le isi, ae le i o le reunion i totonu, sa fai le matou ti i lena taeao, matou i ai uma lava i tua. Ia, o le toeaina la, o lana masani lava e uma loa le taeao, fai lana ti taumafa i le taeao, ia alu loa i lana wheelchair, tuu lava i luma o le sitting room ma matamata lana TV. Ia, ai ua matamata matamata si toeaina po o le mea ua tautulimoe, e faapena. A o lea matou te i tua uma, matou te te'i lava le patatu o le foloa foi lea la e papa. Tamoe mai loa le maita'i lele o ai foi, Faikoa. Faikoa, le pisi a Faikoa. O le a le mea? Matou o mai uma lava i luma e vaai po o le a. Ia, ua matua sisina mai le toto i le mata o le toeaina, ua tae, ua pau i lalo o le foloa. Ia fai lava, fai lava le o le mea lea, fai la e togafiti ona fai mai au vaega, ave le toeaina i le falemai, ave le toeaina i le falemai e siaki te i ua po o le a se mea. Ia, na ma lau tau seki foi i lalo, a o lea o le a seki mai e ave le toeaina i le falemai. Matou te lio faataamilo uma i autafa o le toeaina. O le toeaina, oi sorry, e le tautala, e fiu e faatalanoa, ia na o le tilotilo mai lava, tilotilo, ia na o le ata lava ae le tautala. Ae o le aso lena, ou te le iloa i nai ou uso ia o Milieni ma Sauvao pe o ia Malaolao pe na la faalogo i le leo o le toeaina talu na maua ia i le mai. E le tautala. A o lena aso, e tasi lava lau fesili atu i le toeaina o la e saofai o la e tau sauni e ave. Fai atu, Iga, ua, na e pau. Toe se i tou faafofoga le leo o le toeaina sa fai mai. Me u pau au lalo. Faapena. Faapena mai le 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 silafia uma e le auvaega ia sa tutū i autafa ua tilotilo mai, auia, ua ou faalogo atu lava lele ua tau talanoa mai le toeaina ma tau mai le mea lea lea ua pau. Ia, o le tele o le fia talanoa o le toeaina pe o le mea ua puupuu lona lona laulau foi la lea vaeatu le faafofoga a tatou sauniga i lenei afiafi. Ia, ma o i ina faapea, ui talofa e toeaina la e taumafai lava e talanoa mai ma aumai lona leo foi lea la e fia tautala ae ona o le mai. Ia ae e ui na tulaga uma, e faafetai lava, faafetai lava sa i taimi ae o fai lava si malosi o le toeaina, ia musumusu mai le toeaina ia te au, i si ou faamalie atu i nai ou uso ia o Laolao ma Milieni, fai mai le toeaina, o oe lava lau pele. Fai atu, oi ia, faafetai lava Poloaiga, faafetai mo mea uma, faafetai foi i au fautuaga i lau fanau, ia ua matutua ua ola le aiga, ia ae ua uma lau molimau, se i tuu atu i le tama o le aiga, i le suafa o Iesu Keriso. Amene. Ia, se i faauma atu le tala lea sa fai e le maaitai lea. Ina ua afefefe lava nai ou tuafafine laiti ia. I le taimi na pau ai le toeaina, na o matou o au o Sela ma lana fanau ma maua. Matou lea e sosoo ma le matou e matuai kagisi lava ua matuai fefefe. Ia i te i ua iloa e lou vaega matua ia, ia na ou fai atu, vaai, aua e popole. A fesili mai lava, fai ua sii mai fua ma le taavale, ae tau le mea, sau loa lea faatoa iloa nei i le aso. Ae o lau tala, o le toeaina, e tele ia o story o le toeaina, tele tino O si toeaina e, ia lea ou te faafofoga mea i Saua, ou te le iloa, ua alu mea tonu lava mo faalogogata, e leai ni mafua le mea lea. Aua e le i fasia o lou tama. O mea ia e tele o lou tama, e faalogo lava palauvale. Ou te le i vaai foi o fasi lou tama lou tina, lou masei. Ou te le i vaai i mea ia, mea ia e lua ou te matauina lou tama. Masalo po o le fai fai ia Sela. Ina ua 1988, na ou tuua ai nei au malaga i fafo, o le taimi mulimuli lena na gata ai lau tausi i le toeaina, a o malosi. Na pau le tausiga na matou faia o le nofo mai o seleni. Ia masalo le taimi lena, o le a fai atu lau molimau. O le taimi e malosi ai le toeaina o se tagata e faitala malie, faitala ula, faitala oo. Tele lava story o le toeaina e ese le aga malie o lea tama i so o lava se mea e fiafia ai tagata e faalogologo i ana tala malie ma ana tala faalelelei foi nei. Ae ina ua matou malaga i o, e iloa loa le toeaina ua sii i luga le rate o le kāla i Ausetalia, vili atu loa. Sole, e a mai? Manaia le rate a outou na ua i ai. Fai atu, ou te le iloa ou te le o siakia na mea. Mai. Fai atu, leai e fai atu, maumau le sii i luga e le faaaoga. Ai foi tala. Ia, faapuupuu e tele lava story. O le masina na tea nei, lea na maliu le toeaina, o lau masina lena le tausiga mai, aua matou e fai fai turn foi le tausiga o toeaina ma Sela. Ia ou fai atu loa i le matou vaega, na outou silafia uma, lea ua uma la masina. O le masina nei, i tau ia Tesema, faaauau pea le tausiga la. Lea la ua outou faafofoga i molimau le vaega e alofa ia Sela. Ia lea la, leai se isi o outou e fai se excuse. Faaauau mea seia uma le tausaga. I le aso ananafi, manaia le lesona a le au alofa. Faalogologo lava Oi lea, mai le agosa. E kala lea ia Ruta ma Naomi, ia. Ne fai mai ia, oi foi, o mai Ruta ia Naomi. Leai, o le mea e te alu ai, a, o te alu ai. O le mea e te oki, o te oki ai. O lau talosaga la lena lea e fai nei i tina ia Sela. Sela, o le mea e maliu ai le toeaina, ou te manao e te maliu ai ma oe. O faamanuiaga ia e lua ua maua mai lou tama, ou te le i mauaga, ou te le i maua mai sou malosi. O muamua, o le ola, na fanau ai lou tama. Mea lona lua, o se fafine. Ina ua fanau le teine laitiiti lea o Seana, na vili atu ai le tama o le aiga, fai mai ke au, e manao e faaigoa le teine lea ia Siloi i lou toalua. Ou fai atu ai, se i fai i lou toalua pe manao ai. Ia fai atu le matai lea, fai mai e le manao ai leaga o le igoa lena o lana grandma. Ae i ai lana igoa palagi e faaigoa ai lana falefaigaluega. Ae fai atu, oi le a le igoa? Ae tau mai le igoa lea o Sarah. Fai mai lea, ia tago le matai lea, e faaigoa, tau mai le igoa ia Sela ma Poloaiga, e faaigoa ai Sarah. O le meaalofa sili la lena mo au. Ua ou fiafia mo lou afafine. E vala ma kama, o le uiga o lau tala, e close mai, o mea uma e te manao ai e maua mai. Ia, o le best meaalofa lea mo au. Faamoemoe po o le a le faalogogata, ou te tausi ma le alofa ia te ia. O le, ma le isi mea ou te fesili ma fai, ou te le o blame ina ia Sela, o le maliu o le toeaina. Ae o le mea lea ou te iloa, o tatou tama, o le vave ia o maliliu. E vave maliliu tama, ae la e soifua tina. O fai atu le matai lea, ke lona, e mafua mai lava le mea lea. O tina, a, ua laga foi la, ia, aemaise lava tatou nei i Samoa, o le a se tuuga, o le a se mea e mai fea, o le a lava se mea e aumai, e tuu faapolopolo lava i tina le mea lea, e sau tama e taumafa ma ia. Ia na fai ai loa latou foi na, fai ai lava latou. Ae masalo o le mea lena lea e mafua ai ona faaletonu ma vave tatou tama, o le tatou taumafa i le mafaufau. Ae o le mea lea moni ai matou tama, ua maliu lava i lima o si ana i lana tausiga ma le faamaoni ona ua matua le toeaina. Faafetai sala toe faafetai atu ia te oe le tina matua i le tausiga o le toeaina. E gau pei ona ou fai atu, o matou, ia na ona lafo mai lava, mamafa lona lea e fai e faitotoa ma tilau. Ia, ou te alofa tele i le tatou va lotu i le Suafa o Iesu Keriso. Amene. Sauvao Apulu, se aso ma lau au lakapi faamolemole o le tou avanoa lenei. Ala ko le timi a le Toa Samoa. Ia, e faatalofa atu i le paia ma le mamalu i le Ualota Faleasiu, ae tainane foi o lo o maua o lo o tatou faatasi mo tatou taitai faale-state. Faatalofa atu ia te outou. O le... Ola. Koe amata le faatalofa. Ia, la koe wha ia le lewe. O le o lenei taimi e faatalofa atu i le tatou au paia le Ualota Faleasiu. Ae tainane foi uso ma tuafafine faapea ona faatasi mai. E faatalofa atu foi i taitai faale-state ua tatou faatasi ai, Peresetene ma ona fesoasoani. Ia ae faapitoa lau faafetai i le aiga lenei ua omai. I le aiga lenei ua omai. O le matou aiga, Talofa. Ora. E le ora. E mu mu le vai. Talofa. Pe ua uma le kako kai me. Two, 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 two. Check two. One, two. O fesili la ia le toeaina, pe o ai lana pele, pe o ai ana fanau lana pele. Ae aka le toeaina, fai mai le toeaina, leai se pele, pele uma lava latou o ia. Ia, na fesili la ia, pe o ai lana pele, pe o Masei pe o Sela. A, sei tulou, sei tulou. Ae aka le toeaina, ae fai mai, leai, laua toalua. Ia, o ngā la na ou iloa ai, ma na Nga iloa ai, le moni le alofa le koiga lea, i ma le kāua o le e faavavau aiga. Ngā foi, nga ou iloa ai, le alofa moni. Na nga ngau, o ke faafetai ia Sela, ma o aunties, o looking after my grandpa. Yeah, koe kasi story, koe kasi story le, na nga ola le mic. O mākou, nga mākou ola i Australia. Ia, pe nga molimau aku le uso lea poloaiga. E seasea laku e visi le koiga ma mākou. Ae, o lou grandpa, ke mea nga o 6 tausaga, nga sau piki up mai au i le aoga. O ngā ngau iloa ai, matua le loa le koiga faapalagi. Laga o lou faiaoga, nga ku le faikoa, ma fesili le koiga, pe o ai le, pe o ai ia, a fai mai le koiga, my son, I take. Yeah. My son, yeah, I take. Ia, nga o loa, o le oso lou grandpa, e piki mai au e ave i le fale. Ia, nga malala la ia le aoga, ia, se ni kala nga le, ia au ia, ia, ma lou grandpa, ai, le isi mea, o iloa, o lou grandpa, o le testimony lea o le upu le poto, o lou grandpa lea, o ia, this is an example of keeping the word of wisdom. Na nga o lou grandpa, e, valu i via tausaga, e mafai ona fai five push-ups. A lou tama, leai, vai. E kiki lou tama, ai le mafai ona fai ona push-up. Ia, ni kala nga, sei kulou, a lou kala nga lou grandpa. Ia, grandpa, ia, manuia lau malaga, ia, e whakavau aiga. Ia, oh, one more. O lou grandpa, o lou grandpa, o ia foi, nga teach mai au, le kāua le pistua. Ia, pauanga o kala faafetai au. Koe whauma lau kala le mawhai. Oh, Ia, kia ora. O lou igoa o Sonia Sauvao e le i faaipoipo aku i se kama makoa sili sili o aulelei from Fagaloa. Lea la ua Sonia noa ai loa. Ia, e to'oogo lau fānau. Ia, e, o lea e taukuli atu lava le numera toeaina lea na i ai. O pei na taua e le tuagane matua, o matou na matou feola i Ausetalia. Masani lava la ona alu atu le toeaina lea ma alu atu ma asiasi atu ia matou. O aso lava la o matou laiti, aualii ia ua lapopoa ma maualuluga mai i, ia, na alu atu le toeaina i o, tua le matou fale, tele ia o le fanua. Alu atu ai loa le toeaina lea, fai ai loa le maumaga. Aoao ai i le aualii ia le faiga o le maumaga. Tago fau tamai vaalele fai fagu Coca-Cola, faamanaia ai le maumaga a le toeaina. Foi mai le toeaina, ua matua leai lava ma se maumaga e le iloa e le aualii ia fai le maumaga. O le tama lea o Poloaiga ou te faafetai ai. Faafetai i le tama matua o Poloaiga ona ua maua ai si o matou tama, tama aulelei lea o Apulu. Faafetai ana ia ona o aoaoga, faataitaiga ia matou le fanau. O lou tama o le ulumatua lea o Poloaiga ma Masei. O lou tuagane lea, o le ulumatua lea o fanau o le fanau a Poloaiga ma Masei. O au, o au o le lona lua o grandchildren a Masei ma Poloaiga. O au foi la, o le princess o le aiga atoa nei. Ia, ae pau lena sina molimau puupuu, leaga o lea ua misimisi mai le loomatua lea. Ia, ae manuia le tatou afiafi, manuia lau malaga Poloaiga, ke alofa mo oe, ia, i le suafa o Iesu Keriso, amene. Ia, talofa. Ia, lou igoa o Filipo Poloaiga Savao. O au foi Poloaiga. Ae ou nofo i o ma faalogo i molimau si au uncle lea o Kau. Ua malie, malie atoa. Avatu le recipe le toeaina, nofo maua, ou te le fia alu, ou te le fia vave alu. Ai sa wakala ai o ai o uso lea. E seasea makou mafuka faatasi ma si koeʻaina. Ae o le maomaga lena a latou toeaina fao, toe foi mai ua leai se maomaga. Ia o lau tamā lena alu atu whipi slipper i lalo. Ai fasi ai matou. Ai e le misi lava uiga toeaina. Lea ou te silafia uma, le uiga uma lava i ai matou. Ae matou alolofa tele i si toeaina, ia manuia lou malaga pa. Ia, talofa atu le Maota malosi ma le aulelei Faleasiu. Talofa. Faafetai mo le faatalofa. Ia, o lou igoa o Sama Sauvao. Na malaga mai Sydney, Australia. Ia, matou aota o le Samoa in St Helens Park Ward. Ia, kemi nei e le i maua se tofiga, ae o lo o taumafai pea. Ae le auai pea le talalelei. Taimi nei o toafitu lo fanau, ma lo toalua sili ona aolelei. Tele mafutaga ma le toeaina pei ona fai atu ai le vaega lea o tau atu a, e tele lava mea e misi, ua tau atu ma misi. Lea la faamatala atu ma mafutaga ma le toeaina a. Tusa la alu atu le toeaina Ausetalia, afai nei siva le valoka pe le steak, ai, number one lava toeaina le siva. Tusa lava pe tasi, pe lua, pe fa paga, siva le toeaina, malepe le siva. Le isi foi mafutaga a matou malaga mai Samoa, matou asiasi i le toeaina, a matou o, matou fesili atu i le toeaina pe manaomia se mea. Fai mai a matou, e le tautala, fai mai, ko se tama na, o Coca-Cola, finuku ka toeaina Coca, matou o faatoa mai Coca-Cola, ave i le toeaina. E tele lava stories ae faafetai le toeaina, tausiga a matou tama, matou aunties and uncles, lea ua matou mafai ai ona mafuta nei. Alofa ke aopa, faavavau aiga, manuia lau malaga, faafetai lava. Talofa, talofa everyone. O lou igoa o Masei Savao. E toalima lau fanau. O te fiafia foi o te molimauina foi se tala i ma mafutaga ma si makou grandpa. Se mea tāua nga ou maua mai i lau grandpa o le tāua le osi le aiga. O te faafetai foi ia te ia mai ana fautuaga, mai ana lesoga nga tuuina mai ia matou le whanau, aemaise au le te malaga soo mai ma lau tama. O te faafetai ia te ia mo whanauga lau tama o le lei lea, o Apulu. Lea ua soo ai Apulu ia poloaiga ma lana tausiga ia matou le whanau. E sau lava ae alofa tele ia matou. Pa faafetai mo mea uma ua e faia mo au, aemaise le tā taimi na tā mafuta ai. Pau lea te whai le tala te suafa Iesu Keriso. Amene. Yeah. Talofa. E uma loa masei, e makukuaga le i auai mai o se aso. O le makamaka mai live. Ia, o se aso, so uma koeʻiga, fiafia fāgoka. And so o loa e au, o au, o le vea sauvao. E kōkolo lau whāngau. E le o mai. We live in Australia, so we didn't get time with Polenga. But when I first came to Samoa, Polenga used to be security for this falesa. My dad called me from the Kavale to come look for Polenga, and he was sleeping at the back here. And when I said to him, Inga, for me, oi, oi, lea vea. For me, oi, ka fai, ka kupe. I didn't get to get as much memories as my other cousins, but the memories that we did have with Poleʻiga, we hold dear to our heart. Poleʻiga is our only living grandparent. Now he's dead, obviously. But thank you, Inga. We love you. Ia manuia lau malaga. Talofa everyone, o lou igoa o Alia Sauvao. O au o le second oldest grandchild to our Fulentiaso. E lelei alofa Samoa, so I'm going to speak in English, but on behalf of my siblings and cousins back in Australia, Pa, we love you so much, and Sorry, si au fafine lea. Lei, lei whai aku. E ko ongo ia au fafine ai. O la longo lua la lea. Ma le si lai le la wha. Kai. Yeah, finish your thing. Quick. Oh, we didn't get to spend much time with Pa, but I'm so grateful that I have a papa here to tell me all the stories about Pa, and I love you so much, Pa, and I say these things in the name of Jesus Christ, amen. Talofa. Little brother o o lou igoa o Ephraim Jacob Tamasese Savao. O lou koma o Summer and o lou grandpa o Siaso Apulu. I just like to say that I like to say I love you, Ba, and thank you for looking after my papa, and oh, I like to tell a story that about my papa. On Sunday he was on call with Ba, and the next day that he didn't get the chance to see Ba after he died. So I saw my papa so sad. Just like to say that I love you, Papa, and I say these things in the name of Jesus Christ. Amen. Thank you. Ia, Papa. Ia, talofa lava le aofia. Ia, te iloa foi ua vevela le fala. A, ia la faapuupuu foi lau molimau. E, o lau molimau, i le taimi muamua lava na ou vaai ai i le tagata lenei e suafa ia Poloaiga. Ina malaga atu Poloaiga i Ausetalia ina ua uma le matagi lea o le ofa. Na ala atu lea o, oi, e leai o lea ou te kele. Ia. Na malaga atu lea o le toeaina lea i Ausetalia, matou o ma le ma fanau faatali, o laiti lava lau ma fanau. Sa ou fai atu i lou toalua, o e manatua foliga o lo tama, aua foi ua leva ona alu atu i Niu Sila ae le i toe sau lava e vaai sona tama. A ua ma o loa i Ausetalia avatu si ona tama e faatafao. Ia, ae alu atu loa toeaina aua o le taimi e alu atu ai, matou faatali. O te fai atu la ina ua savali mai le toeaina i lalo o le ramp ua sau sau fafo i le mea lea matou te i ai. Sa ou fai atu ia Lele, e le o lou tama Lale? Mai leai, leai e le faapela lou tama. Ae ua ou tea i ai i le oso, oso foi ua gailoa aku o lona tama mai. Ua talofa e si ou tama. Si tamai poloaiga a le uliuli ia e sao lava lau tala toa uma le afa o le ofa. Matou atu lea matou feiloai, matou omai i fafo, matou o i le fale. Ou te nofo lava ma ou tilotilo lava i le toeaina a, pe ui, tai laitiiti tele lenei toeaina. Tusa la pe tasi lua aso, ae ou fai atu loa i lou toalua, o le a le mea e faapela ai lou tama? Ae fai mai, e faapela faafefea? Ou fai atu, o le laitiiti ia ma ona foliga foi lele pei e tau faaliliu. Ae fai mai, e pau lava le amio a si ou tama, ae aua ne i e sese ai, te i ua fasi oe e lou tama. Ia, ona ou fai atu lea, ia lelei, se i tatou vaavaai. E fai la lau tala, e i ai uiga o le toeaina na ou mataua mai ai, e itaitagofie, e tautalatasi, e manao e fai lava le mea e manao ai. Mai na mea uma, sa ma aoao ai ma lou toalua ma le ma fanau, e tumu i le alofa. E ese le loto alofa o le toeaina. E le faapitoa foi sona alofa so o se isi. E talanoa mai lava ia e tutusa uma lana fanau. E alofa ia matou fanau. Ma lana upu, ia matou toaaga i le lotu. Ia matou toaaga i le lotu. Lea la taumafai ai ai, ia matou ola tutumau ai totonu o lana talalelei. O se tamā lelei, e le iloa uma e au nisi gaogaosa poloaiga. A o luma mai lea ou te talanoa atu ai, o se tamā e alofa, o se tamā fautua lelei, o se tamā foi e maua mai ai ni faamalosiau i totonu o le talalelei, aemaise o matou olaga i le tausiga o matou fanau. O lau molimau lea, ou te alofa tele ia te outou uma lava. Manuia lau malaga Poloaiga, Suafa Iesu. Amene. Ia, o le a fai muamua lau molimau. Ia fai atu le molimau fai tele a le matou aiga. O lena ua outou faafofoga i molimau a fanau, ia ma latou fanau, ia ma le tina o tamaiti. O le sa ou taumafai lava au ou tagi, leaga ou te auleaga ai pe a ou tagi. Ae o lau mafaufau, i uiga o le toeaina nei, e le mafai ona faagaloina. A o matou laiti lava ua 8 tausaga o le alii lea o Taulauniu. E 9 tausaga o Fuoloi, ae 10 ou tausaga. Sa matou ola mai e fai le matou lama ma le matou tama. O le vaa la, e ogatotonu le mea e tu ai ia. Ia e alo le isi i o, alo le isi ia ma le tagata lea e tata le vai i fafo. Ina ua ae mai le alu muamua a le toeaina, sau lona lua, ua toeitiiti lava tumu lelei le vaa. Ona fai atu lea o lau tama, tatou o ua lava na mea. Ae fai mai le tala a lau tama ia te au, se i ou toe alu tasi lava. Ona alu lea o le tama. Alu lava le tama, le leva ona alu atu, ae vaai atu, ua amata ona timu, timu, to mai matagi. Ia, amata vaai atu i le vaa lama a lau tama, ua alu loa penei, alu i lalo, a. Se ua tau faatali po o fea le mea ua alu i ai. E tau mai i ina, le maulolo le alu o le vai i lalo, toe maualuga le alu o le vai. Ona ou faapea lea, e faapea ai le, ae to mai ma le timu. O le timu la lea, na matou mafatia ai lava, matou fekanisi. Na pau lava le mea na matou iloa, ua pe le moli, ae sasa mai le apa. Na valaau mai, alo mai le vaa, alo mai le vaa, alo mai le vaa. Ia o matou nei fekanisi, a sau ave ma tagi faapea, e alu o le leo, ia na matou alo lea e o, ae po o fea mai valaau mai ai. Matou tu mai, alo mai le vaa. Toe faatolu ona fai le mea lea, matou le iloa. Ia ona toafilemu lea o le matagi ma le galu. Ona matou faapea lea, po o fea ua alu i ai. Ia na matou fekanisi lava lea ma matou alo mai uta. Matou te manu ai i o i le mea lea e fai Samamoga lea e fai Siko. Ia, na matou omai lava lea ma fekanisi mai lava i lalo ma alo mai le vaa. Ae matou oo mai i le mea lea i Vaitaele lea i Faleasiu vaeane le paia o le tatou sauniga. O la e fatalivaa atu ai le alii o Isaia. Isaia le siliva mai po. Ia, ma le tuagage la lea si ou tina o le alii lea o Samika. Ia, matou le iloa po o fea mea o matou i ai. Ae te matou valaau mai le nai tama ia. Na matou atu la i ai, ae fai mai, o fea le toeaina? Fai atu, matou le iloa po o fea mea la e tafao ai. Ia, faapupula le tala, ina ua toe matou atu i le fale, fai mai lou tina, po o fea le toeaina, matou le iloa. Faataele matou matou momoe se vaeatu le paia o le sauniga. Ia, a ua o atu le aualii ia e sue le toeaina. Matou momoe lava ae te i ua alu atu le matou tina fagu matou, o lea ua sau le toeaina. Ia, sau lava le toeaina, tagi ma fusi, fusi taitasi matou. Sa ia hopo matou ma fusi ma kisi mai. kisi mai ia au, kisi ia Foloi, kisi ia Kaulogi. Fusi mau mākou. Au ma oranga kaki ma fusi mākou. Fai mai loa lana tala ia te mākou. O ia, sa fai lana tatalo i luga o le aau. O upu la nei o lana tatalo. Lou tama e, afai e te faasaoina mai lau fanau, ou te tuuina atu e fai ma taulaga ia te oe. Ae afai ua e loto ua malelemo lau fanau Samoa, ua ou malie foi i ai. Upu la ia, e le mafai ona galo ia te au. Ona o le alofa o lenei toeaina. Lea la, na taunuu lava upu ia na fesili ai le toeaina i le alii. A faasaoina mai matou, tuuina atu e fai le misioga, ia alu lau misioga, alu le misioga a Foloi, alu le misioga a Kauloniu, alu atu le misioga a Leavea. Ia, ke tau pe alu se misioga foi. Ia, alu foi le misioga a Kovatu. Ioe. O le mea la lea e fai lau tala, e le mafai ona galo i lou, lou loto ma lou fau, le tatalo lea i le toeaina na fai. O le mea foi la lea ua toatele ai lau fanau, o le tatalo foi i le toeaina. Sa ou tatalo foi ia faatoatele mai tamaiti ua ou matua ua ou mai. Ia, o le mea la lea, o le tala lea e le mafai ona galo i lou loto. Ou te faafetai i le Alii i lona alofa i si o matou tama, i lana tautua i totonu o le aiga o Masei. O le aiga lea o le matou tina na matou matou feola mai ai. Ua alu atu nei lava le toeaina i lalo ua tapa e sela le vae o le toeaina. Ioe. Ia, o lea la e aveai lava le matou mafutaga lea. Ou te faafetai foi i lenei tama i lona alofa ia matou. Aua a oo lava ina sasa matou, faatoa malolo lava pe a ou tigaina. E le mafai ona aveesea i o matou loto. Leaga e ala ona sasa matou, leaga tou te iloa, o le faalogo ma le usitai. Ia. Mea e sasa matou. Ia, o lea foi la ua faia e le aualii ia, i lau fanau. Ia, o sasa, a sasa sa ou toe alofa i ai. A, ua le toe faia la. Ua matutua ai lava ma tino lelei, ke le toe sasa. Ia, o le mea lea, o le tulaga lena sa i ai le matou aiga i Ausetalia. Ia, o nei tamaiti, pe a tu i ai le mike, e tau atu e tagata ia le afa'i o lana fanau. Ha? Ia, laga matou e usitai i le toeaina. Ia, e lua au fanau, kamakama. E toaono lau fanau, e fa au tama, toalua au teine. Ia, se iloa pe alu atu toe maua se isi. Ia, koe ono lau fanau teine. Ko fiku fanau, ko a whā tama, ko ko kenge. Ono, e toalima lau fanau, e toalua kenge ke e toatolu tama. Thank you. Ia so ko anga o se aso e toalua lana fanau, fanau kenge. A o toatolu lau fanau kenge. Kasi tama, lua kenge. Amen. Ora. Okay. Stick to it. I think there's a. It's a magnet. Ia avanoa matou maua. Ok. Fai le agaga faafetai i lenei itula i le suafa o Iesu Keriso. Amene. Ia, faafetai. Pei ua ou faalogo i le tauga o aiga foi ia o voli i le pa lea, 3 ai i le 4. Ia, faamolemole le tatou aiga e ola avanoa lenei mo le tou pese. Faamolemole. Ia, aua tou te autilotilo mai ae tulai mai. Ia, mau mai pea le tou vae, o toeitiiti lava faaiu le tatou polokalame faamolemole. Ia, a o taumafai le tatou musika, e i le igoa e faaigoa ai e le toeaina lea o Poloaiga si ou tama ua faiilagi le folauga. Le taimi puupuu lea sa matou i ai i tai i le fanua tanu, masani lava ona savalivali si ou tama foi lea e asiasi i aiga o si ou tina. O le tina la ia Sela, e faapau lava lana koko foi lea i le tele o afiafi. E poko ia o si ou tama e fika le taimi foi lea e vela mai le koko. Ia e faaigoa la e le toeaina lea o Sauvao, Poloaiga, si ou tama o le pulenuu. Ona e pei e fai lona asiasiga foi lea e savalivali. Ia, ae i ai la le taimi sa ma talanoa ma le toeaina, fai mai, ua mai alii le tama o le va. O le igoa na e faaigoa e le toeaina la i si ou tama o le tama o le va. Fai atu, e mea e te faaigoa ai si ou tama o le tama o le va? Fai mai, o le tele o taimi a faapea e a foi, e tuuina atu pe ofa atu le koko, e le taitai ona faapea mai lau tama, leai faafetai. A o le tali lava lea o si ou tama, tama na o le va. Ia lea e oo mai le aso, o lea lava e tama le va. Lea o le a fetaui i luga o, lona uiga e pei e opini e si ou tama i luga o. Ia, ae sauni, tatou musika. Pese fale. Thank you. O le vaega faaiu o le tatou polokalame lenei afiafi, o le a tuuina atu le avanoa lenei ia, i le o lo o faasaosao ia, i so matou aiga ia, i Fanuatanu, Tofa ia Fesolai Falesasila, i le maea ai o Savao Poloaiga e toaono. E toaono ona uso ma ona tuafafine. O le a maua le avanoa ia, o sui o uso ma tuafafine nei a Savao Poloaiga, o Afoa Pinati, se sui o Vaifoa Peauala, se sui o Malaefono Tupai, sui o Vui Numera, se sui o Ene Tiumalu. Ia, pe a maea se molimau mai le o lo faasaosao o lo matou aiga i luga, ia le tofa ia Fesolai Falesa Sila. Faafeiloai atu. Sorry. Talofa le tatou au paia i Faleasiu nei. O le a le toe tolaulauina foi paia ma mamalu o le malu nei. Talitonu ua maea foi ona maea ia tulaga. Ae faafetai i le ua maua se avanoa o Masei. O au o se tasi o tuagane o Masei, o le uluai faaipoipoga a le toeaina lea. Sa ou asiasi mai ina ua faatoa uma ona fai le matai lea fesolai a le matou aiga, a ua gasegase le uso, ou te taua lava o lou uso ia Poloaiga. Ona ou alu lea asi, o le ma feiloaiga i lena aso, ou te le i mautinoa pe na po o malamalama le toeaina i le tagata lea na te feiloai. Ae sa faamatala i ai e lona se tasi o ona alo, o la ia teine ia na sa molimau, o le fanau a Sela. Ma o lau lava vaai ma lau faaamuia, o le fanau lea, ona na ou vaai i ai i le faatinoga o le tausiga i le fanau lea o le toeaina. O au ou te matua talitonu ma ou ioeina le manuia e maua e le tagata e tausi matua. Ou te matua lagolagoina ma ou talitonu i lena lava tulaga. Ae o sina tala i le mafutaga ma Sauvao Poloaiga, ina ua toe foi mai Masei ma Poloaiga ina ua maea, ua i tulaga foi ia o aso ia o tatou e sosola. Sosola lava le teine ma le tama nonofo, ia, pe 2 pe 3, o nisi foi taimi e tai masina lava faatoa toe foi mai. Omai i le aiga e fai le faatoesega ma fai le faaleleiga ma tulaga uma e pei ona masani ai. O le mea sa ou matauina i lena vaitaimi i tupulaga o Sapulu ma Lealaalii, pei e tau faatauva mea a le aualii ia sa fai. A uma ona sau le tama Sapulu, avatu le teine Lealaalii, ia ua alu atu foi le tama Lealaalii aumai le teine Sapulu, ona faapena ai lea ona e tau alo atu ai la le toeaina lea ma le mea lea na tupu. O lau tala la, masalo na sese Poloaiga faapea o se teine Sapulu ia Masei. Ae o masei, o le le alaalii ai aua o le fanua tanu. Ae sa, e ui lava sa nofo i Sapulu i na aso, a o le le alaalii o i fanua tanu, fanua tanu. A o se tasi la matou faatasiga faale-uso ma faale-tuafafine, o le matou fanau a o matou matua, e toafitu tama, ae tasi lava le teine, na o Masei. Ae lona tolu la le teine i le fanauga. O le matou talanoaga la faasamasamanoa a tuagane ma le tuafafine, sa ou fai ai se fesili, masalo pe faavalevalea le fesili, tulou. Na ou fesili ai ia Masei, o gafea o le la tama, la tama na e nofo ai ua e alu ai, ae tiai lau aoga. Ia, sa umi se taimi o faatali ae taumafai foi le isi aualii ia o matou e tau fai se tala, ae tali mai loa le tuafafine faapea mai, Vaai, ua matuai ou, o au ua matuai ou alofa i le tama lea. E tiga maa o le maa o le mea sa matou talanoa ai, sa ma talanoa ai, ae na tootuli ai lava i luga o maa ma tatalo mai ma le upu faapenei, afai e te le ioe, ia o lona uiga ua leai foi se uiga, ua leai se aoga. Ua sili ia te au le oti. Ia ma ua folafola lava ma fai lena folafolaga i ai i si ou tuafafine. Na fai mai lea o le tamaitai, pei o mea na ua ta le iloa po o le a le mea o le a fai. Ia, ae ou te le iloa la po o le folafolaga foi lena e tasi na fai i le nofoalii lea. Faafetai tele i le paia ma le mamalu o aiga, o uo ma aumeamamae, aemaise nofo tofi o le au paia, e le gata o siteiki, ia faapea foi i si a tatou uarota malosi i Faleasiu nei. O le uarota lava lenei na fofoa atu ai le toatele o i matou nei, o le fanau nei o lou tuafafine, e oo foi ia te au lenei, o le uarota lenei a Faleasiu na fofoa atu ai le malamalama ma le iloa o le talalelei. Ia e oo foi la i fafo i mea o nonofo maumau ai, ia o lo o faalala ai lava le Faleasiu ma le malamalama o le talalelei. E ia faafetai atu ai, faafetai tele i le paia o le ia Pulu ma le la foi itu o le tatou aiga, faafetai mo le avanoa. E fai ai au ma sui o le aiga o si outou tina ia Masei, ia ma e le aveesea le alofa, le alofa ia te outou o fanau o le o matou tuafafine e toatasi. E faigata ia te au le na faamatala le mea lenei ina ua o le taimi o ou i Tutuila, sa vili atu ia poloaiga ma tau atu, o ia ua o le a toe fai lona toalua. Ou te le iloa i isi ou uso po o a ni latou tali na tali ai, ae na tuusao lava lau tali ia Poloaiga. Ou te alofa tele ia te oe, ou te alofa tele foi i fanau a lou tuafafine, ae sili lava lou alofa i lou tuafafine. O lau tali lena, na iloa lelei e Poloaiga le uiga o le faamatalaga. Ou te iloa na malamalama lelei Poloaiga ina ua toe faapea mai. o au ua matai i le tatou aiga. Ou te le manao ou te alu ese ma le tatou aiga. Faafetai. O le o le matupalapala ua tuuina atu le suafa o le igoa matua a le aiga i Fanuatanu i le suafa Fesolai. E le toe aveesea. Po o fea lava e te alu i ai, e te alu ma oe. O Tuimaseve, Poloaiga, Sauvao, Sauvao, Poloaiga, Tuimaseve. Ia, e tumau lava lena o lo o i ai pea lona suafa Tuimaseve e oo mai i le aso. Ma o le faamatalaga foi sa ou faaiu ai lau tala ia Poloaiga. Po o fea lava e te alu i ai ma pe fai foi lou toalua, e le tapunia ai faitotoa o le aiga o Masei. E te sau, e te saoloto, leaga o lau fanau. Faamanuia tele le Atua i le aofia o le malu nei, i le suafa o Iesu Keriso. Amene. Faamolemole ia se sui o uso ma tuafafine, amata mai ia Afoa, faamolemole Pinati. Manaia le faaaoga mai pei o molimau foi ia e faaaoga mai luma i i mo le faasaoina o le tatou taimi faamolemole. Ia, talofa. Ia, o lou igoa o Tioata. Ia, o au, o lou tama o Afoa Pinati Seaso, o le ulumatua o le fanau lea e i ai ia toeaina lea o lo o taotooto atu i luma nei. So o lou tama o le ulumatua, a o le uii lea o Poloaiga o le fanau. Ia, ou te molimau, o lau talanoa atu i luma, luma mai lava ona o tua atu, ia, matou te le i mafuta ai ma le ma uncle ia ma lana fanau, ona sa tele lava i latou i le aiga o le latou tina. Ina ua mai lou tama se mea o le 91, ia o le taimi na nonofo ia Masei ma Poloaiga i uta i le latou fanua lea i uta. Sa nonofo uma ai ma lana fanau. Ona mai lea o lou tama, e tasi lava lena vaitaimi, e leai lava ma se aiga e i ai se taavale i inei ia Faleasiu atoa. Tasi lava le tagata e i ai lana taavale, na o le toeaina lea, na o Poloaiga. O se taimi lava la e maua ai lou tama i mai, e tasi lava le tagata e tapatapa mai le toeaina, vili Poloaiga, vili atu Poloaiga faamolemole. O tagata foi lea, o ia lava lea sa tu malosi i le feaveaiga o mai o si ou tama. Po o fea le mea, po o fea mamao uta e nofo ai, e vili atu lava e sau si toeaina. A ola lava le toeaina ina ua feaveai solo mai, o tua, o fea le mea na o i ai, e le mafai ona faalogo se tala ua sau Poloaiga faapea mai, tuai mamao le mea na o i ai. Ou te faafetai ai lava ia uncle, faafetai ona o lou alofa i si ou uso mativa, si ou uso mai. Faafetai tele lou agalelei i si o matou tama. O le isi lava mea o le toeaina, e i ai isi taimi na pei e pepelo ai tala a le toeaina lea. E masani ona o e faatau, a maua se tupe a le toeaina, ia taimi loa lena ta te faigaluega, a maua le totogi ave i le toeaina. A o la e faigaluega ma si loomatua, ia e nofo lava si loomatua i tua i le pikiapu, ae nofo lou tama i luma i le seat o le tagata o le avetaavale. Sau loa Poloaiga faamatala i le isi aso mai, talofa si loomatua o saili, o lou tina. Ou fai atu, e a mai? Sole, pei o le faiga o le pologa e faiga e Pinati, e Afoa. O atu tu le taavale i le faleoloa, ia, saili, valaau agai i tua i si loomatua la e i tua, ia oso mai si loomatua, tuu le tupe, alu e faatau mai le mea lea. E foi mai ma le faatau, e fesili, e fia le tau, o fea le sui, o mea uma lava na, e sau Poloaiga faamatala mai, ia, fai mai, ke alofa si loomatua, ia ona o aga lava i na vaitaimi, ia matou foi o tama, pei o latou ia e ua uma tupe, ia a o nai tina, na o le tilotilo i ai ma tagofi i ai, ia ma toe aumai i tama latou tupe. Ia ae o lenei itula, faafetai tele lava uncle, faafetai mo lou agalelei, faafetai mo au galuega i si o matou tama. Ou te ola ma le Atua i le suafa o Iesu Keriso. Amene. Ia, faafeiloai foi ma faatalofa atu i le tatou aofia. E tele lava ma outou faatalofa mai ia te au. A ou faatalofa atu ia te outou, faafetai. Ia, o lou igoa o Toeaso, Toeaso Mailo. Lou igoa lena o le a lou ite faamaumau. Ia, ou te matai foi i le Fesolai, ou te matai foi i le Sauvao, e tele ia mau mea, meaalofa a le aiga. Ae ui i lea, ia a tatou o i le lagi, ia na o le tasi lava le igoa na o le Toeaso. Ia, ae faafetai tele lava mo le avanoa ua tuuina mai e le fanau ia te au. O au o le tamaitiiti matua lava, o le fanauga atoa lenei. Tamaiti uma lava lea e fanau mai ia Saso ma Tilau. O Afoa, e laiti foi lana fanau ia au. Ia, soo mai loa ma lou tina. O lou tina la, ia o ia o le tuagane matua, o lona tuagane matua lea, po o lona tuafafine matua lea o lou tina, o le tuafafine o le toeaina lea. O lona uiga la matua Afoa, ae matutua lava le fanau a le matua lea ia latou uma lava. Iloa lea e iloa uma e le fanau. Ia, faamanuiaina foi au i le tele o mau mea. Ia, taimi nei o lea sa ou i Niu Sila. Ua leva ona ou sau, masalo ua atoa le 7 po o le 8 masina talu ona ou sau. Fai lau extension ou te sau ou ova i inei ina ia faataunuu foi nisi faamoemoega a le aiga. Aua alu foi totogi tupe toe sau toe inu mai le nuu, ia ua atili ai lava ona tele le faaletonu. Faafetai o lea ou te vaai atu ua susu mai tatou taitai faale-State, susuga ia Peresetene Seelua, susuga foi ia Peresetene Soolua, Seelua, Soolua, ia faapea foi Peresetene Lilomaiava Porter, Porter. O le fautuaga a le toeaina lea na fai mai ia te au, aua o maua sa ma faigaluega i le mea lea o le Seminare ma le Institute. Ioe. Taimi na e le i i ai ni, le i i ai se, sa i ai le taimi sa leai ai ni tusi Samoa, ae faaaoga le tusi palagi. A o lea la fai mai le Ekalesia, a o le Igilisi, a o le Igilisi. Ia, fai mai, pau le mea e te iloa ai le Igilisi, o lou tautala i ai i le Igilisi. Ia, ua alu lea o nanunanu solo lava ma toaga o le aoga. A o le lui lea na fai mai ai Peresetene Seelua, i le autalavou uma lava tatou, toaaga e o i fea? O i le aoga, toaaga o le aoga. Afai na e ola mai ua o i tauau gata ai le atamai o lou tama, taumafai la oe ia e lifi i luga, a, ina ia oo atu pe oo atu i mea ia o gutu, ia po o luga atu o Loisu, a, faapena, ia ma faapena ona Ia, na fautuaga la toeaina na fai mai ia te au. Fai mai, Toeaso, toaga le aoga. A fai ma vasega, e sau toeaina ma le tusi lesona lea ia te au. A tusi faapalagi, a tusi faapalagi. Ia sau fai mai, o le a foi le faa-Samoa o le mea lea o le consecration. Fai atu, ia, aumai se i ou alu e sue. Ia, sue atu, consecration. O le Tulafono o le Faapaiaga, the law of consecration. A o le a le faa-Samoa o le mea lea o le o le the law of destiny. Ia lea foi sa ou alu sue. Ia sau foi tau i le toeaina. Mai te iloa la latou, o le a avea oe ma faiaoga e te alu alu fai le mea, alu fai le kaimasega lena. Ioe, o mea na e le mafai ona galo ia te au ia faamanuiaga foi mai nei toeaiina ia te au. O ia o se tagata lelei. Ia, lau Poloaiga, ia faamanuia le Alii ia te oe ma lau malaga. Faamanuia foi si au fanau. Ia leaga o lea ou te matua ia outou uma, ou te faamanuia atu ia outou ma ia outou amio lelei. Ia outou pei o Vaoga, oi o, ia, ia ma Lilo. Latou o tagata galulue. Fai mai le saunoaga a Peresetene Vaoga, a foi lele o ia e galue i lana taxi, taeao, vaveao, valuapo, ioe, se tau lava i le uli, taimi uma, taimi uma galue ai toeaiina. Lona uiga, tatou tama, ia, e le o ia puaa taumafaiga. Tatou aga e faaaoga aoaoga la ua aumai e tatou taitai. Ia, la ua pao mai le logo, o lona uiga ua uma foi lou taimi. Ia manuia tele lava le tatou paia, manuia tatou taitai, au epikopo ma i latou uma ua asiasi mai. Faafetai ia susuga i le ia Fesolai, maaia lau molimau, faafetai tele lava mo le molimau matagofie. Ia faamanuia le Alii ia te oe aua le taitaiga foi o le tatou aiga i lena pito. O lea o le a faaaoga atu le Tuimaseve aua o la e saunoa mai e le tapunia le faitotoa i le Tuimaseve. Ia faafetai tele lava mo le avanoa. I le suafa o Iesu Keriso. Amene. God is good. All the time. Faafetai lava. Ia, o paia ma sa e le toe oo i ai se leo o tagata nei. O lea ua uma ona saunoa ma fetalai foi nisi o molimau ua maua. Ia, ae faafetai tele, ae momoli lau faafetai i fanau a Sauvao Poloaiga ona o se avanoa faaauro ua tuuina mai mo i matou nei o fanau o uso, o tuafafine o Poloaiga po o uso foi o Poloaiga. Faafetai tele lava mo lou avanoa faaauro. E le umi sau molimau, se i ou talanoa atu i lau molimau i le taimi o le 13 o ou tausaga i le mafutaga a Poloaiga po o Sauvao Poloaiga ma si ou tina. Leaga e leai se aoga e te talanoa luma mai, ua leva o si ou tina na maliu muamua i si o matou aiga i le nofoaiga i ona uso ma ona tuagane. I le taimi o ou laitiiti, e le mapu le toeaina lenei ma le matou aiga. Taimi uma e mafanafana le faiga le talanoaga, mafanafana le mafutaga a Fono ma le afioga ia Sauvao. Ina ua oo ina ua ta le tatau, pei o le toeaina lea e pito laitiiti lava i o i le tau i o i le aiga o lou tama. Ai o le mea lea e pele ai le toeaina lea i lou tina. Ina ua alu alu le mafutaga, ua maliu si ou tina, e fagota lava toeaiina. E alu atu lava toeaiina ma le pepa i'a, pepa foi lea e i ai le 2 poga suka. E alu atu e momoli atu e fai ai se matou meaai ma asi matou. O le mea lena ou te talitonu ai au, o se tama e alofa. Faafetai tele si ou uncle le agalelei ia te i matou. Ae i ai taleni taua a toeaiina e le i taua faatasi lava e se isi o vaega ia o fanau, o le toeaina sa taitaia koneseti. O le toeaina lena sa taitaia koneseti i totonu o si o tatou nuu, e tausaafia ona lava uiga. Ae a alu atu loa la i gauta o matou fale, matou te faaigoaina o le tafitifiti. Tusa e i ai taimi e alu atu ai toeaiina i le maumaga, matou te le iloa. Pe matou te tete'e fai mai, faafetai tele lava, faafetai, ua lava lena, faafetai lava mo le ipu ti. O uiga na o si o matou tama nei, e faagalogata, ae talitonu ua maua se nofoaga tama i luga i le lagi. Uncle, ia tafimala le faigamalaga. Ua leva ona faaavanoa mai e le matai lou nofoalii e te lua faatasi ai. Ia o se molimau puupuu lea ma le agaga faaaloalo, faafetai lava. Ia, e vave foi lou molimau e le... Ia, o au e le tele lou leo, ou te le tau faaaogaina foi se mic. O le a faaaoga pea lou leo ae ou te le tele. Ia, o au o le afine o Ele, o le uso lona papa lea o le toeaina lea o Poloaiga. Ia, e o le mamafutaga Poloaiga, e o matou e nonofo i Savaii, a o Poloaiga e nofo lava ia i inei. Taimi ni faatoa ou vaai lava ia Poloaiga o i Saleimoa. Ina ou vaai ia Poloaiga, e i luga lava se masaga ma lou tama e tutusa lelei le lafu puu, o le la foliga e aulelei, a, e fai mea malie foi. Fai mea malie lou tama pei foi a Poloaiga e fai mea malie. Pau lava la eseesega, e uliuli lou tama ae paepae Poloaiga. Ae ae matamālie lou tama e aulelei foi pei o Poloaiga le aulelei. Taimi na muamua, a, ina ua ma aoga le uso lea moemoe i Savaii, ma ma fai aso maliu ma si ou uso lea moemoe i Savaii. Ma ko lea Poloaiga faee maua i le uafu. Sa tau ia ia Poloaiga taimi ma te omai ai ma le vaa na te omai, ma le aso na te omai, ma le vaa na te omai. Ina ua vaai moemoe i Savaii lou tama, fai mai moemoe, e pei uma lava e e e e fasaga ma Poloaiga, sao lelei. E fagota foi lou tama, ae leaga la Poloaiga e le iloa fai fee, o lou tama e fai fee. Iloa lou tama e fai fee. Ae ae a lau mea foi lea na fai aso ia, fai atu a Fitu ma lau vaega e o faatau i ao, aua le faatau fee, tele ma i na taimi, taimi o le mativa, a, taimi tuamala ua ama aua le faatau tau fee a lou tama tele ma ai. Ia taimi nei, tailo ea iloa le faatau faatau na mea, a, iloa le mafua le mea lea ma moemoe, ma omai ma le mauga, ma puaa ma matalo ma maluaga. Ke mai la ua tu atu toeaiina ma lana taavale toe faatali ma mai loa fai mai loa tala poloaiga matua mai fai mai, o le a le koga o le umu lea? Fai mai moemoe fai mai eni e ke atu afe i tai ia afoa e vae e vae lua e tasi o umu ai oo mai fai mai to walu ka vae lua me mo sale a nei me se me se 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 puaa ma toeaiina o oi umu keina o sao lo le ka ua ia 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 afoa ma mai ma umu le se mea fiu e faatali le Laki laki lo le ka ua ia afoa ai o ka ua afoa se ua ipa pe afoa se toeaiina. E taimi na sa'o i poipoipoga le uso lea moemoe, sa fai mai moemoe atu au, o ai ke ua sili atu ia, ka ui ia seki ia la fai mai, vaai a sau toeaina fai atu ia oe pe mo fai atu ia oe, ai e le ai, a le ko ke ko ko mo sau mo mo fai atu ia oe ke ua sili ai fai mai mo sau mai, oi au ke ia, sau na la ai ke ua o le le se mata o ta se o ako le afoa e fale o fale o le tu atu o fai atu le afoa, fai mai moemoe atu au, pe ua sili ia ia poipoipoga fai mai le afoa, Ui, māngai ana fo, ae a, oi ae ona le afiafi, la tu loa poloaiga. Mai me afi ta la poloaiga o sau loa fai mai. Na fai atu mai mo ia au, i le a, i ke ua sili ana, me a, e fai mai mo, o ma fai mai mo mo, mai mo mo o fai atu. Vai, oi ia le lau fai atu, o te la te ua sili mo mo le fa ko. Ia māngai ia, la tu loa ia ta loa ma, ma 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 le tama le o fo. Fai mai loa poloaiga ia fo. No sau i lou afine ua ua sau i kau mea mo sau lou afine o lou afine le la koe ua sili fa poipoga moemoe. Ai fai mai a fua, oi i, ngā fai mai nei a lou afine. Ia, ua mo pe fua. Ai fai mai a fua, i ngā fai mai nei a o sa o o mai ia fa mo la ka moemoe fai mai o ia fai e ua sili fa poipoga fai mai. Ke kule nei ai fai pelo i ko ngau. O tu lou ala o tu male afi la. Fai ke polo i fai mai. Kau fasi loa au ki polo i ngā. Faapea, oi, anga i toaiga, o ke i tau sao ke koe i ngā, o lo alofa le se koe Ina ua fai foi la lo ai. O Poloaiga sa MC, sa MC Poloaiga lau la popo. O ke nei loa e au ni kala Poloaiga na fai a. Ai ina ua wae atu au sa fai ngā taimi ngā le le rough le rough nei fai sikaleti. Ai ina ua wae atu i galuega. Ai fai mai tala ke le rough galuega. E oi na MC o fai atu. E a o lou uncle. O uncle le MC fai mai. E o pesi a whamakangaka. E a fai mai. Fai mai. Ia, o le taimi lea le tino Samoa tamaitai, aufaigaluega tamaitai fa... tamaitai faaipoipo. O la vaega e le te fausia kanesa le Samoa. Opa, opa le. Na oi e a e e ni loa la fesi tala pela so. E o si pa pu o ma ko mai o ko ma ko le o ma ko le fausia le kanesa le kai fai nei Samoa. Ia, ia i lo a ko e fai mea malie anga ia. E pau anga ia ia. Ae ou te faafetai Poloaiga, faafetai lau whanau mo le avanoa faapea le tuuina mai. O, o ke iloa, o le auso lea no, o auso le Poloaiga no tuafafine. O le fealofani ia o latou. Lea la e oo mai foi a matou ma laku whanau. Mo ke fealofani faatasi, fiafia faatasi ia. Faafetai ou alo Poloaiga e tusa ai ma le avanoa faapea le matou maua. Ia manuia tele lau malaga a matou te alolofa tele mo oe ma ai lau pea. Le suafa o Iesu Keriso. Amene. Ia, talofa le aofia i lenei vaega o le afiafi. Ia, ou te e muamua ona faailoa lou igoa. Ia, o lou igoa o Ene Numera Sauvao. Ia, ua ou faaipoipo nei i se tamaitai sa avea ma tausala a Samoa. Ia, i le 1993, ia sa aveesea ai le pale mai ia te ia. Ia, ae ua alu atu loa ma faauouo mai ia, ma avea loa ma au paaga. Ia, ou te faafetai tele lava i lenei avanoa matagofie ona se avanoa faaauro foi. Fai ai ona maua se avanoa ou te fia kisi ai i si ou tamā lea o Poloaiga. Fai ai se molimau. A o Poloaiga, ia, o se tagata e loto maulalo. E le o se tagata faamisa. Ioe. O Poloaiga, o Poloaiga ma au nei, pau lava ia o tagata e pito sili ona aulelei i le aiga atoa nei. Ah, o maua e pito aulelei i le aiga lenei. A o ma mafuta ma le toeaina e le i, ae le i mai. E masani lava ona ma i uta i lou fale, ia ma ma galulue ai, ia ma fai ona maumaga, ia, ou te fesoasoani ai ia te ia, ina ia mafai ona, e le o toe maua lona malosi sa i ai. Ae peitai ane, sa taumafai lava lenei tama ina ia mafai ona maua ni meaai e aai ai si ana fanau ia ma si ona toalua. Ia le tele o aso ina ua mai le toeaina, ia ou te alu lava la ma asi. Taimi e ou te alu ai ma ni pepa maukeni, ia e i ai taimi ou te alu atu, ae vaai mai le toeaina ia te au. Ua ou vaai atu, ua tagi le toeaina, maligi mai ona loimata. Sa i ai lava lou lagona, po o le mea o le tagi o le toeaina i le alofa i maukeni ia ou te alu atu ma au, po o le mea ua tagi, ne i te i ua ou alu atu ua ou talanoa ia Sela. Aua e te popole tama, toeaina, aua e te popole. Afai foi ae ou ave lua le vaega lea, e leai lava se mea e te popole ai. Ioe. Aua o lea ua e tuuina mai i lou atalii. E tele mea lelei a le toeaina lea. Ioe. Ae i ai foi ona itu faalelelei. Ioe. O ona itu faalelelei la, e taga lava ia te au. Ou te nofo lava ma taga, ae ou te faaaogaina ia mea lelei. Ioe. O le toeaina foi lea, o ia lea sa faamalosia lou ola faaleagaga. Sa mafai ai ona ou ulu i le malumalu. Ina ua uma ona ou ulufia le maota paia o le Atua, ua osooso le toeaina, ioe, fiafia. Ona o le olaga sa ou ola ai, sa le lelei. Sa le lelei, sa leaga. Ae o le fiafiaga sili o le tamā lea, ua vaai ua ou faia se isi laasaga i lou olaga. Ioe. O le mea la lea ua i ai i le taimi nei, le tele o faamanuiaga sa ia sasaa mai. Ioe. E le gata i aoaoga ma valaauga a le Alii ua mafai ona tuuina mai ia te au, lea ua sao lelei le tala a le tamā lea. E i ai le taimi e faamanuiaina ai oe. E i ai le taimi o le a sasaa mai ai le manuia o le Atua ia te oe. Lea la ua oo mai ai i le taimi nei, lea ua taoto mai ua moe, a o lea o le a ou faaauauina ana faamanuiaga sa tuuina mai ia te au. Ia, Poloaiga, ia, ia manuia lau malaga, ia tatou toe feiloai i se isi aso i luma. Ae le iloa pe ta te vave lava ona tatou te fetaui pe a... Ia, ae o le taimi nei, e ese a matou pese faamolemole, e momoli atu ai a matou alofaaga, ia, i si o matou tamā. Faamolemole si au fanau lea pe e vave lava e vave lava si a matou pese, ia, si au fanau lea. Ia, okay. O le pese lea, tatou pepese uma ai. Ae faamolemole lau susuga i le MC, e lua lava fuaiupu e fia faaaoga, Leaga e le maua le isi fuaiupu faamolemole. Ia e leai se mea e afaina ai, sa manuia le tou aoga pese. Ia, e ua leva. Ia, ua leai foi ia. Ia. Ia, mai loa e se i faapea le tatou pese. Mo'omo'oga sa molia i talosaga Sa nonofo faatasi i lenei olaga A o lenei ua valaauina oe E Ieova lo taua leoleo mamoe. Usu e, foi atu ma le tali, manatua aiga o lo fatali, ua valaauina nei oe e le Tupu i le lagi. Ia kisi ia Sela. Ia, ou te tulai i lou ava ma lou faaaloalo e solituina ai lo outou paia ma lo outou mamalu ia e fai foi se molimau. Ia, o si ou tinā, e uma loa si ou tinā soo loa ma si ona tuagane lea. Ia, o le 1934 na soifua mai si ou tinā, ae 1937. Ia, ou te fiafia lava e faalogo i tala a si ou tinā ona ua taugalogalo foi nisi. O le 3 ona tausaga ia ae soifua mai loa ia sauapoloaiga i le lalolagi lenei, e le i atoa sona tausaga ae maliu si o latou tinā. Pei lava la o ona uso ma ona tuagana, sa faafaileleina lava le olaga o le alii lea. O le mea foi lena lea na fai atu lana molimau ana e pele ia poloaiga a le latou tama, ia ona ono foliga uma lava ia, e mai e paepae toe aulelei. Ia, o lenei tama, ia e tele ni galuega lelei sa ia faia i le matou aiga. Ou te manatua ai lava le taimi i lau sauni e fai lou aiga, sa ia iloaina le alii o le a ma faaipoipo, ia o le alii mai luga i Fanuatanu. Fai mai lana tala ia te au, tele lava tama, tele i'a o le sami, tele manufelelei. Ae ou te faaipoipo i le tama lena o lea ou te i ai, o le aiga lena. Sa ou tagi lava ona ua ou alofa lava i lea alii. Ma iu ai lava ina ma faaipoipo. Ia, ae sa ou faapea atu i si ou uncle, ia sorry, Ia ona ua ou alofa tele i si tama lea, ia atonu o lou tofi lea mai le alii. Ia ae alu pea oe e osi le aiga i o, ia ou te alu atu foi au e osi le aiga i i. Ia ae ou te faafetai i lenei tama, ou te matou nonofo i uta ma si ou tina ae alu atu lava lenei tama i lana taavale. O se tagata galue, ou te iloa e silafia uma e tatou le tietie o talo o le maumaga o lea e tama i autafa o le auala i le fanua i luga le eega. Le isi aso sa malaga atu ai i uta, o le matou fale o le faleapa ae faasee e le i uma ona sima. O lea matou te tutu ma Sela ma lana fanau laiti, alu atu lava le taavale a le toeaina lea sosoa le pou tulimanu o le matou faasee, alu i lalo le matou sefe ipu, taei uma ma ipu, toe soli ma aofai e ave i Apia. Ua matou taumomoe atu nei la ma si loomatua o Sela, ae ataata mai ia matou. Ia fai mai, vaai se ua aumai uma le sefe ipu la i tai ma oe. Ou fai atu, leai, e te popole fua o mea na e toe maua. A o aofai ia, ua nuki leaga ua le iloa pe faapefea ona ave e faatau. Ia ae fai mai si toeaina, la e matua lou maumaga lale, ta toe sei mai se ato talo. Ou fai atu, leai, o lea foi e maua nai fualaau ma nai meamata, ia e maua ai le seleni, aua te popole. Ia ou te iloa lenei tama, e ese le tausia o ona tuafafine ma ona uso, tele mea lelei ua ia faia i totonu o si o matou aiga. E i ai le taimi e i ai foi ona uiga pe mimita, a ou tietie i lana taavale, tiga le lauleaga, ua faalogo atu loa o o, ua tiga le alu solo faapea o le taavale a. Ia ae akaaka le toeaina a, fai mai, a le alu faapea le taavale, e le iloa le lelei o le afi. Fai atu, ia, pule lava oe i au meatotino. Ia, ou te iloa lenei tama e sele alofa i ona tuafafine. Ina ua mai o ia, ua matou mu mai tai i i. Ia, e le misi lava si ou tina i ai i si toeaina. Ia, e uma ona aupolapola e lalaga ona lau mai ma si ona tuagane. Fai mai a ia ia o ona tuagane. Ia, ou te iloa ou te le i vaaia o faamisa lenei tama i se tagata. Ia ma lea lava fanau, ia o le tagata e loto maualalo, loto alofa. Ia ou te faafetai ai ia Sauapolaiga mo mea lelei lava na e faia i totonu o si o tatou aiga, aemaise foi si ou tina. Faafetai mo mea uma sa e faia mo si ou tina, ia aemaise lava i matou. Ia a malaga mai foi tuagane ma matou o atu e asi, ia e musumusu atu lava le igoa ae faaali mai lava lona fiafia ma tagi pe a faalogo o tau atu le igoa o le tagata ma lona tina. Ia ou te faafetai lava mo mea uma lava, Sauvao, manuia lava lau malaga. Ia ua uma ona saunia e le Alii se nofoaga mo oe. Ia tatou feiloai faitaua tagata ia o ona aso po o afea e malaga atu ai. Ia ae ou te faia lenei molimau ma le agaga lava loto maualalo, faamagalo se upu ua tasi i le suafa pele o Iesu Keriso. Amene. Malie eseese molimau ma saunoaga ma tuleiga o lenei afiafi. O le a tatala le avanoa mo ni molimau se lua mai le tatou mafutaga i lenei afiafi. Faamolemole a maua lou avanoa, na o le 2 lava minute o le a tuuina atu ma le agaga faaaloalo. I le maea ai o molimau nei e lua, o le molimau faaiu o le tatou faamoemoe po o le tatou polokalame. O le a tuuina atu lea i le susuga i le Peteriaka, Peteriaka Bryce Sa'u, ia o le molimau faaiu lena o le tatou polokalame o lenei afiafi. Faamolemole, o le a tuuina atu le avanoa, 2 lava minute ia mo i latou ia e fia maua le avanoa ma le agaga faaaloalo. Ou te tulai atu i le ava ma le faaaloalo i lenei lava itula afiafi, tuuina atu foi se molimau e tusa ai mai foi ma le mafutaga ma le tama ia Poloaiga Sauvao. O au o Leone Aiono, ia ou te savalivali mai le nuu lena e tuaoi atu. A o Peresetene po o Lameko, ae fautua maualuga i le susuga ia Poloaiga, a o avea foi au ma se Peresetene o le Primary a le Stake i na vaitaimi. A o le taimi lena e sau ai le tatou stake mai Nofoalii alu i tai i le moli ma le pale, ia o se mafutaga e le mafai ona galo ia te au nei toeaina. Pei ona faalogoina i molimau, o se toeaina e tumu i le faatuatua. Ina ua i ai lana taavale lea lanu moana, e matou te o ai lava, aemaise lava le lauleaga o le faalava lea e alu atu i le Faleasiu se i tau i le pale. E matou te saosao tupe lava e ave se $30 e tuuina atu ai se penisini o lana taavale. A o lana tala, leai, o le taavale na aumai e lana fanau e tautua ai le galuega a le Alii. Ua leva ona matou galulue faatasi, E le gata i seminary, ia o le tulaga foi o le primary. I le talu ai nei lava sa fai lana molimau o lea ou te manatuaina, a ua faaletonu lana taavale, sa alu ai lana asiasiga i o i Tuanai, taimi lena ua alu le matou siteki i o i Tuanai. Mai ina ua uma lana asiasiga ona savali mai lea, mai e oo mai i le auvaa, faalogo atu i ona vae, se i tulou, ua pepe lava ona vae, ona ia tu lea ma fai ona tala i ona vae faapea mai, ou vae, faamolemole, faamalosi mai. O lea ou te alu e fai lau galuega. Ona toe maua lea o lona malosi, ia ma faasau ai lava lana asiasiga seminary. O Poloaiga o se tagata faafiafiaga, o se tagata e tauagafau, e agamalie, o se tagata e limafoai, e ositaulaga nei lava toeaiina, i mea uma na te maua. Na ma mavae ma Poloaiga i le tausaga 2024 ina ua ou savalivali mai ai e asi, ia seia oo mai nei taimi, lea foi ua tau feiloai ia Poloaiga, a ua alu lana malaga. O lau molimau lea i le suafa o Iesu Keriso. Amene. Ia, malo le soifua i le tatou Au Paia, o le igoa o Sa Sevaine Kavete Fau, o se tagata lauiloa. Te le toe tau faamatalaina lenei tagata. Te le iloa ia Sela i le taimi na sau ai ia Poloaiga, po o gafea o le mea foi lele i po o le gafea na moe ai Sela, pe le o le mea lea na moe ai Ruta. A o le iuga o le mea lea, na ou molimau ai, na faaipoipo Poloaiga o i ai i le malumalu, o se faamauga muamua lenei na matuai logologo le malumalu i le matua o le toeaina, ae toe faaipoipo i se tamai taimi. Sa gulugulu ai Fisemanu ma le fai atu, ia, leaga o le teine mai Nofoalii, teine aulelei. Ia, o lenei aso, o se molimau lenei tagata, sorry. O se tagata e faamalie loto. O fea e molimau ke se sa'o sa'o muamua se fale. O le a se taimi matou te i ai po te sau mai le fale e lua tala poloaiga o aka ia fai ai le aso. Te iloa po o i le pinati. Te iloa po o i pinati. O le tagata mua la muamua na faasoso le toeaina lea. Tele o suaga e fai pinati ia. Pinati ai tau faasoso. Te se taimi e tau sau na matou pinati. Ma poloaiga. Ae o se tama e faamalie loto. O le a foi lou sau ou te ou te ita ou te vaai loa ia Poloaiga, oso loa ma lou fiafia. Ina ua toe fanau ia, ia, ia Sela, 2009 o le taimi foi lena na fanau ai lau pepe mulimuli atu taimi. Ia, tele ia o le au Faleasiu ua i ai mai, tu loa i luga Poloaiga, tala lea, ia tatou nuu Faleasiu. Se tatou au fai pepe ia, omai lava se i tatou fai atu. Ou toe maua le pepe a le, ia sa fai foi lau tala, ia ae 3% mai, ia o mea ia le toalua lea e fai, o le a se pepe a le aualii. Lau tala na fai, sali le tofiga, ma sali le toalua. Ia lea la ua mai taimi, ia vai faamanuiaga lea ua outou maua i lenei taimi a Poloaiga. A o le fanau, o se mea ua maua mai ai i le, fai mai pe manao le toeaina i tupe. O le Malo lea, e fausia i tupe. E moomia suauu. Aiga, e moomia tupe. O le mea la ou te, o lea ou te mafaufau i ai, afai tou te alofa i Poloaiga, ave i le Alii ma ave mai i tagata o le Alii. Lona uiga e faamalosia le tatou totogi. Tatou te naunau uma lava i tupe. Amuia lenei tama, ou te iloa le tele o taimi e manao ai i tupe, e manao foi e fai lana isi fuluai. Pe alu ia Sela po o le a le mea, ia aumai lava le mea ia fai le isi fuluai. Ia Sela, faafetai i lau auaunaga, talofa i si ou tuafafine. Ia e sau ia ta foi i Nofoalii. Afai e i ai se isi e malie ai lou loto ia pe ave lua po o le a le mea o i ai, ae ia sau ia ta toe foi i Nofoalii. Ta toe foi i Nofoalii. Ae faafetai, faafetai i alo na tupuga mai ia Poloaiga. E ese le tou toatele. O Poloaiga o le faifaiva. Na saili soo o Iesu, e le i sailia se aufai maumaga, saili ia faifaiva. Masalo o le mea foi lea na saili atu ai le faifaiva, ia maua atu ai ma le tuafafine nai tama ia e toafitu lea na talosaga i tafaga. A, ia lea na maua, maua mai fea i luga? Maua mai luga o le faifaiva. Afai tou te le o faifaiva, ia fai nei outou ma aufaifaiva i tagata. O lona uiga, faaauau pea le tou molimau. Te malamalama lelei i le taimi ne 96 na matou omai ai, gauta, toe matou o agai i Luliaga, o poloaiga lea. Sa matou i ai ma Peresitene Gafaele i le taimi muamua, sa toe pikopo ai, sa toe faaauauina ai poloaiga i Saleimoa, seia oo ina toe malolo mai, sa fautua maualuga ma le tele o uluvi. Matou toe faaauau i le taimi o le Peresetene Sa'o. O se uso ua umi ona ma i ai, fiafia tele mo ia, ou te alofa. Poloaiga, manuia lau malaga. O Pau lava le tau faaletonu o lau fanau koe ua avatu. Le isi mea na finagalo atu, o au, fai te pole, soli. E tele a masaga, o au o le masaga o matua. O lea mea atu e fai mai, e, o te ai sau resepi o i ina, ia mai tai e o lou leaga faiao e ia, ia te alofa tele mo outou uma, taofi mala, le malaga a Poloaiga. Alofa tele mo oe. O le 2003 na ou toe oo mai ai, talu ai te le malo o Pau o lea pei ona taua e le tama lea ai sa talanoa atu lava na o le amataga o faapea loa, lea la ua amata toe se isi. Ia faamanuia ia te outou fanau, faamanuia faaleagaga i tatou uma lava, alolofa i outou faitoamua, Suafa Iesu Keriso. Amene. Faafetai i lo tatou aiga ma la outou faaaloalo. E le o iloga ona atoa le malosi, ae na ou moomoo i ou i ai i toe aso o le toeaina, o lau uo, o lou tama, o sou faiaoga. Poloaiga o le tagata e tafitifiti, savalivali solo e le mau se mea. E tautalatala, faitala malie. A o tatou i ai i lenei afiafi ma o tatou talatalanoa e uiga ia te Ia, ou te mafaufau pea i le mafaufauga lenei. Ailoga o mau lelei vae o Poloaiga i le lagi. Tamoe ane i fea, alu atu i fea e faafeiloai ai. O lea tala, o lea tala, o lea tala. Talofa i se la feiloaiga ma si ona atalii o se aso. Sui lana vaai ia se aso. O le a le tamamai pei o le mea sa tuua ai le olaga lenei. Tafefe i sona aulelei ma le malosi. Amuia e ua oti, e ua oti i le Alii. E matou te taunuu mai i Saleimoa 2002, o tausi e Poloaiga le uarota o Saleimoa 2, o si toeaina o Aiono, Oliva Kautui Aiono, sa na vaaia le uarota muamua a Saleimoa. O i na ou matauina ai le tagata lea. E moni lava e masani ona ou faalogo i pesega i le igoa lea Poloaiga, ae ou te le iloa tele. Pau le mea ou te iloa e fai mea malie, tama o le va pei ona taua. A o i na ou vaai ai i le auaunaga a le tagata. Si ana pikiapu la lea ou te faalogo e talanoa nei. E alu i uta foi la lele e ao mai le uarota, sau sau agai i Utualii, alu atu ma lea uta. A uma le fonotaga ma tulaga uma, toe alu toe momoli. Fai fonotaga i inei, fai fonotaga i Apia, o le taavale a si toeaina e tuipala i le uarota lea. Na ou faapea lea i lou lagona, a, o auaunaga ia lea e fai mai le Alii, a avatu au mea ia te ia, na te toe foai mai. Faatumu se mea e sili atu. E le i umi lava a ou le toe vaai i le taavale a Poloaiga, tau atu o Malepe, ona ou faapea lea, sole, ese le leaga o le uarota lua lea. Malepe le taavale a si toeaina le toe o e sue se mea e fai ai. Ae mulimuli ane ou iloa, leai o ana eli ngā vaigugu foi lele a si koega o Kukuila. A, lea e taua mai e o solo e eli mai le vai a le toeaina lea. Mea o mea o le alofa ia Sela. Fai ai Sela, e le alu le taavale, uma. E le umi sau molimau ona umi le taimi. A o mea nei ou te iloa i le toeaina ma le lesona na ou aoaoa mai ia te ia i le tulaga faaleagaga. O le tausaga e 2006, na ia Fepuari, tofia ai matou e avea ma Peresetene o le stake lenei. O au, Susuga ia Fau, Susuga ia Faamausili. Ia Aperila 2008, faamalolo la lea o Faamausili, ae tofia poloaiga o se fautua maualuga i lena taimi e avea ma ou fesoasoani. Tau ia ina faapea se leo vaivai o se fesoasoani faatuatuaina. Afai tou te talanoa i le upu faatuatua, poloaiga le tagata e tatau ona fai ma faataitaiga. Talanoa lea nei e uiga i lana tala lea. A o asiasi i seminare, ia manatua seminare e fai lima i vaveao. Taimi lea ua leai se taavale a si toeaina e savali. E savali la i o i Tuanai, o i ina sa i ai Wiliata ma Levi, ua rota ia e lua e alu e vaai, e asiasi, lona uiga e ta le 4 ua alu, ina ia ono maua le seminare i ina. Ae le i uma le seminare toe savali mai, aua sa le i moa ma isi ua-rota ia e faasolo atu. Faapea la lea o savali savali le toeaina lea e sao ai le tala, o lagona le tiga o vae. Ia ona fai lea o le tala lea. Na ou tusia le article e uiga ia te ia, faaigoaina Talanoa i ou vae. Sa tatalo i le Atua mo se malosi, ae sa sili ona talanoa i ona vae. Ia na upu faaulaula foi ia sole, ia kou faavaivai mai nei, ae faafefea ona ave au i o i Saleimoa? Faamalosi mai. O lea tatou te o e fai le galuega a le Alii. O le isi laa i luma o le isi laa. O le isi laa o le faatuatua i luma atu o le isi laa. Taunuu mai ai i Saleimoa, faataunuu. O se isi o ona tala ou te manatua pea, ou te faaigoaina o le 50 sene. Faapea lana tala, sa i ai le taimi ua le lava le faasoa a Sela si ana fanau, tupe mo le aoga ma le tupe e fafaga ai. Ae na te manaomia foi se tupe e alu e fai lona valaauga lea. Faasoa, faasoa, toe le 50 sene. Le taitai lava e alu i o i Tuanai, na sau la lea e alu i Nofoalii. Ui o lea, na tatalo i le Atua mo se vavega. Sau le toeaina e faatali le pasi ma lana 50 sene lenei. Maua le pasi ua alu i Tuanai, tu le pasi, oso i lalo tuu atu le ave pasi. Fai mai Lika Aiono, ave pasi lena o le Jungle. Leai, susu oe. Alu e fai lou valaauga. Fai lana asiasiga i nai Tuanai, e tatau ona sau e alu i Nofoalii. Faatali le isi pasi, 50 sene. Tu le pasi i o i Nofoalii, poloaiga tosoa le logo. Savali atu poloaiga o le a tuu atu le 50 sene, ae valaau atu le pasese, alu oe tama, lea ia te au lou pasese. Foi mai Nofoalii i Fasitoo, muamua nofo le pasese ona faapea la lea, Poloaiga, lea ua ou totogia lou pasese. Fai mai lea o le toeaina, na ou toe foi ai i le fale ma lau 50 sene. Fanau ma le aiga, faamata tou te talitonu pe a ou fai atu, na galulue faatasi poloaiga ma agelu. E le i tasi, e le i lua, e le i tolu, na fai e le Atua vavega i lo outou tama. Na i ai agelu na o latou o faatasi. Afai e i ai se isi tala ou te fia faamatala, o ana tala faafaatusa. Poloaiga le tagata e lelei le aoao, leva ona i le seminare, lelei le faiaoga, lelei le aoao. Na ona faaaogaina le tala faafaatusa, tou te manatua lelei foi, ma aoga ia te outou. Na alu atu i o i le falesa ma lana apafao, fao foi ua faaaoga ua piopio. Ia ona fai lea o lana tala e uiga i fao ia. O le galuega a le kamuta i le fao pio, e taumafai e faasaosao ina ia aoga i le galuega. E i ai lava fao e faasaogofie, ae i ai fao e matua pio leaga lava, e matua ave i ai le faaeteetega ma le faautauta o le kamuta e fai ai ia sao. E i ai le fao e faifai lava sao, Ae i ai foi fao e gaui lava, e fiu le kamuta e taumafai, e iu ana gau. Fai mai lea o si ana tala, o oe le kamuta, o oe o le taitai. O le kamuta o outou matua, o le kamuta o lo outou faaola. O tatou olaga e fepiopioai i taimi uma. A o le galuega lena a matua, taitai ma le Alii, galue ina ia sao, ina ia aoga le fao i lana galuega. Afai e i ai se ga se fao ua pio, ua fiu i ai taumafaiga, ona ua malo le loto, ua le fia salamo. Au paia, aemaise o le tatou aiga, ua ia te outou se tama lelei. Ia outou manatua aoaoga a le toeaina, ma ia outou savavali ai, o le autou manuia. Sa tou fesili le toatele o tagata po o fea e i ai le lalolagi o agaga. Tali la lea Perofeta Iosefa Samita, o lea e i inei. Fai mai Polikaiaga, e le o mamao ese. O le faamatalaga a Ezra Taft Benson, ua manifinifi lava le veli o le olaga lenei ma le olaga le la. Ma o le tele o taimi tatou te lagonaina ai lo tatou vavalalata ma e pele ia i tatou, o e ua tuua i tatou. Sela ma le aiga Pele, e le o mamao ese le toeaina ma outou. O le a outou lagonaina lona asiasi mai. O le a outou iloaina faaaliga e uiga ia te ia. I mea uma tou te faia, faasao le upu lena tou te faia, matou te alolofa i lo matou tama. Ola i le talalelei, o le upu lena. Tatou te fiu e fai le lalolagi lenei, na o le tauvalea lava. A o le ola ai aoaoga a le talalelei, e faamanuiaina ai o tatou olaga. Lo tatou alota ma le au paia pele aiga, ia, ua alu le malaga a lenei toa, tatou te faafetai ia te ia mo mea uma sa na faia mo i tatou. Tele isi mea tatou te iloa e uiga ia te ia, o lava ia na mea tatou te mafaufau ma manatua ai lana galuega. Faafetai tele mo lou avanoa ou te molimau atu ia te outou i le moni o le galuega a le Alii. Faamanuiaina o tatou olaga pe a tatou usiusitai ma faamaoni. Faamanuia tele le Atua i lo tatou aiga, loto faanoanoa. Ia i faamafanafanaga silisili le Atua ia te outou. I le suafa o Iesu Keriso. Amene. Ia, muamua ona ou faafetai mo lou avanoa. Ia, ona ua vela foi le fala, ae ou te lagona foi o au le tagata mulimuli. Sa ou nofo lava ma ou mafaufau po ou te faia finagalo o Fesolai pe leai. Ae ne i te i ua fai ma ou lafe pe a ou foi atu nei i le fale. Muamua ona ou faamalulu atu i le tatou i lau O au o Maria Fesolai Moega mai mai Taai. Faamalulu atu ona ua le maau mai ia Fesolai ona o soifua maloloina, a o lana faamatalaga lea ua auina mai au i lenei afiafi. Ia ma lou faaaloalo lava nei tele lava na o le 2 sekone. Ona ou faapea lea, sa oo mai le faafetai ma le faamalo ma moomooga alofa a Fesolai i le tausi ia Sela ma le. O le tofa sauao, leai se faalavelave pau i luga i Vaitaa, o le faamatalaga na mai le toeaina. A tuai na tau mai, e tuli atu lava le toeaina e tausi ia Sela, po o le tesi o lona alo, e fesili ia Fesolai, i faalavelave o le a fai. Ona fa, e le umi, pe alu atu nei le taeao, afiafi i le 4 ua taunuu ia Siteni o Vaifoa, ma le saoga. Faafetai o moomooga na mai ia Fesolai, faafetai tele sauao lou faiaiga lelei, manuia tele lau faigamalaga, ona o Iesu, amene. Ou te iloa ua faaiuina le tatou polokalame ma le tatou afiafi fealaiga. Faafetai i le tatou aiga ma le tatou mafutaga ona o le lava onosai. E fai ai lou faatauvaa e fai ma fofoga e si o matou aiga nei. Ia i latou uma lava sa maua le avanoa, ia e molimauina ai foi le soifuaga e le gata i lea o se taua o ni aoaoga, ia sa o tatou maua mai lenei tama. O le a faaiuina lenei afiafi i le pese o lo o maua i le Tusi Pese Siona e 89, Tu Ieova i lo tatou va, faamolemole tasi le fuaiupu. A maea faamolemole le uso a Perisitoa ia Poloaiga Sauvao se i faaiuina lenei mafutaga i se talosaga. Our Father in heaven, we as your family, children, gather here this evening, bow our heads in gratitude and express our thanks for this hour and evening. We are together here to pay respect, celebrate, and to remember our father, grandfather, our brother, Poloiga Sauvao. Father, we pray and give thanks for the many blessings and examples that were shared today, and that we may learn from his example and apply it into our lives. We are thankful for the blessings our dear grandfather has given his family and generations to come. Father, we are grateful for the spirit that we have been able to feel and for the plan of salvation, which gives us hope and joy. We pray that we may continue to live the legacy that he has given us and to teach our children to stand firm in the gospel, Father. We pray that you may bless us this evening and for our preparations to come, that you may continue to watch over us and help us and comfort us at this time. We ask your special blessing upon our family and loved ones, those who were not able to make it, those who are watching from far, and those who will travel in the near future, that you may continue to watch over them. We also ask you, Father, to bless strong ward of Faleasiu, who has accompanied us and gathered to mourn with us in this hour. Bless them and their families. We ask you a blessing upon the missionaries who carry this message of hope and joy to the world. We love thee, Father. These things we pray for in the name of Jesus Christ. Amen. Ia, malo, onosai. O lea ua 15 e tea le itula e 7. O lona uiga e le isi 15 minute o i luma, o le afa lea o le 7. O lona uiga, o le a taoto pea lona sa i inei, ia maua le avanoa le tatou mafutaga, ia e feiloai ia i le tama ia Poloaiga o tapena mai ia se vaivevela, ia aua le afifio mai i lenei afiafi. I le agaga maualalo, faamolemole a maua lou avanoa mo i latou foi ia o lo o faaaoga le Facebook ma le TikTok, matou te tatalo atu ma le agaga maualalo, se i tautuana fofoga o si o matou tama faamolemole, ia pe a faapea upload ia au ata foi ia aua le faamatagofieina o lau Facebook ma le agaga faaaloalo. A o tātā mai ni nai musika faamolemole le tatou mukuka, ia o le tou avanoa lenei ma le agaga faaaloalo. Manuia foi atu ia i aiga Maota ma Laoa ma le agaga faafetai. Thank you.